Thaum Zeej Yim niam tau qhia txhua tsav txhua yam rau Zeej Yim hais tias, nyob rau puag nram lawv lub qub zog uas nyob rau sab Sov Choj ntawd, uas yog lub qub zog hu hais tias lub nroog Tsua Twm Tswb no, lawv yawg Koob thiab pog Koob cog tau ib tsob txiv duaj. Tsob txiv duaj ntawd 9 xyoo twg mam li txi ib lub txiv xwb. Mas tsob txiv duaj ntawd tej cag, tej kav, tej ceg, tej nplooj thiab cov paj puav leej zoo tshuaj tag nrho, ho lub txiv kiag ces zoo npaum nkaus li lub kua muag tsua lawm xwb. Tiam sis los tom qab lawv tau tsiv teb tsaws chaw tseg tsob txiv duaj nyob tsis muaj neeg paub txog hais tias hauv txwv huab tais vaj loog tsob txiv duaj ntawd yog ib tsob txiv duaj zoo 12 yam mob zoo ua ib hauv tshuaj kua muag tsua no. Thaum ntawd ces Zeej Yim lub siab thiaj rov kaj zog zoo yam li leej twg taws ib tug tsau me me rau hauv Zeej Yim lub siab ua tsaus ntuj nti. Zeej Yim txawm tig hlo los nug rau nws niam hais tias, Kuv niam, koj twb paub tshuaj zoo li ko, cas koj tsis ntxov qhia kuv thaum ntxov? Zeej Yim niam thiaj li hais tias, Me tub, peb cov Hmoob uas khiav mus rau sab Sov Choj ntawd, mus ib puas leej ces mus txog nrad tsuas tshuav 50 leej lawm xwb, qhov ciaj qhov tuag sib npaug zos. Nyob rau sab Sov Choj muaj ntau tsav ntau yam, thaiv koj txoj hau kev ua ntej koj yuav mus txog, thiab thaum koj mus txog los nyob rau sab teb chaws ntawd toj roob hauv hav, hav zoov hav tsuag, xyoob ntoo txwj ntoo laus, neeg nyob tsis tau, cov muaj txuj siab ces luag siv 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 txuj tsis nco qab txog txoj kev ua neeg tag nrho, nyob nruab zoov nruab tsuag nrhiav noj nrhiav haus nyob rau hav zoov hav tsuag lawm xwb. Suav txij li koj ntxeev hlo ciam teb ntawm Sov Choj thiab Tuam Choj no rau sab nraum ub lawm, ces tsis hais yuav yog kam noj kev haus, kam coj, kev tham lus, txhua tsav txhua yam ces tsis thooj li qub tag nrho li lawm. Mas yog li niam tus me tub, yog hais tias koj yuav mus tiag tiag, tam sim no yog nyob li hais tias koj txiv tseem khov kho, ces koj txiv yuav qhia txhua tsav txhua yam rau koj tau. Tiam sis koj txiv mob mob nrog siav nrag sawv tsis tau ces koj mus lawm puag nraum lub nroog Vaj Hmoob, koj mus cuag koj txiv hlob Vwj Xeeb Pov nawb. Koj mus hais kom hlob Vwj Xeeb Pov qhia txog qee tsav qee yam uas koj yuav tsum muaj, yog koj yuav mus rau Xov Tshoj. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv niam, yog li ntawd koj kav tsij npaj khoom kho txhij rau kuv, tsis tas yuav mus saib txiv hlob Vwj Xeeb Pov. Mus Xov Tshoj kuv yuav mus kuv tib leeg xwb, tes dawb tes npliag nplawm tes si mus tsuag tsuag rov qab los xwb, tsis muaj dab tsi txaus txhawj li. Thaum no Zeej Yim niam thiaj li cheem zoj hais tias, Me tub, yog hais tias li cas los koj tsis kam mus cuag koj txiv hlob Vwj Xeeb Pov, mus thov kev paub ntawm koj txiv hlob Vwj Xeeb Pov rov qab los ib zaug, ntshe niam yuav tsis tso siab tso rau koj mus na. Thaum no txoj kev maj Zeej Yim txawm hais rau nws niam hais tias, Kuv niam, thov koj tso siab rau koj tus me tub ntawm no thiab. Kuv hais rau koj paub hais tias yog kuv tus ntawm no mus lawm ces peb lub hlis tom ntej no xwb kuv yuav rov qab los txog, yog hais tias ntev, ho yog sai mas ntshe kawg ib lub hlis ntawd xwb. Thaum no niam huab tais thiaj li hais tias, Niam tus me tub, koj mloog niam hais na. Niam paub hais tias koj nyob koj ib leeg puag thaum koj tseem yau yau me los lawm. Niam paub hais tias koj twb keev ua huab tais los dua lawm, tiam sis ib qho txhawb ib qho, li cas los niam xav kom koj mus cuag koj hlob Vwj Xeeb Pov los ib zaug tso. Yam tsawg kawg los peb hnub xwb, rov qab los niam mam li tso rau koj mus. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv niam, yog li ntawd ces cia hnub no kuv sawv kev mus kom ib hnub kom txog ntua rau puag nraum lub nroog Vaj Hmoob, kuv mam li mus tham qhia rau hlob Vwj Xeeb Pov hais tias kuv yuav rov qab mus Xov Tshoj no. Tag ntawd ces kuv mam rov qab los cuag koj xwb. Thaum no Zeej Yim niam thiaj li hais tias, Ua li los mas, yog hais tias li cas los koj txuj kum maj ces mus hais ib nyuag lo rau hlob Vwj Xeeb Pov hais tias koj yuav rov qab mus Xov Tshoj no xwb. Ces thaum no lauj, Zeej Yim thiaj npaj zoj zeeg. Zeej Yim tus muam thiaj li hais tias, Tij laug, koj yuav mus qhov twg? Zeej Yim txawm hais tias, Me muam, koj nyob na, koj nrog niam thiab txiv nyob nrog rau cov tub rog sawv daws. Kuv yuav mus lawm puag nraum txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lub nroog. Kuv yuav mus hais ib nyuag lo rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tso kuv yuav los mus lawm Xov Tshoj na. Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais tias, Tij laug, kuv nrog koj mus thiab. Ces Ntshiab Si niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, koj yog ntxhais xwb koj nyob. Ntshiab Si thiaj li hais tias, Niam, thaum twg los koj tab hais tias kuv yog ntxhais xwb kom kuv nyob. Tiam sis kuv twb loj lawm, ua dab tsi los kuv twb ua tau lawm, cas koj pheej tsis kam tso kuv mus qhov twg hlo li? Kuv cia niam thiaj li hais tias, koj yog tus ntxhais xwb, koj zog tab tab tsam koj caum tsis tau koj tus tij laug, koj kuj kua nws kev xwb os. Thaum no Kub Ci thiaj li hais tias, niam, koj hais tias kuv zog tab tab no los? Ces Kub Ci txawm xam zog cov tub rog uas sawv ua phiaj yuav, Kub Ci txawm taw tes kiag rau tus uas loj thiab siab dua ntais. Kub Ci txawm hais tias, koj na, los ntawm no seb. Thaum ntawd tus tub rog thiaj li nas zog los nres zog pem Kub Ci hauv ntej. Kub Ci thiaj li hais tias, kuv ntaus tua koj yeej meem thaiv kom tau na. Tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, ua li ntawd ntxhais huab tais, tiam sis nyuag yaus hnav khaub ncaws hlau xwb, ntxhais huab tais yuav tau xyuam xim. Tus tub rog ntawd hais tsis tau tas ua ciav ntshiab si lub nrig twb nrov nthoob nrawm tus tub rog ntawd ces khaub ncaws hlau ncaj ncaj ntawm nws plab nrov nto poog ua nws txiaj loo, pov rhees ob dag deb, ntog nrov poog nws pov rawv plab. Ntxhais huab tais sawv zog ntseg zog xwb. Ces thaum no ob tug tub rog thiaj li nam ntxig los tsa hlo tus tub rog uas ntxhais huab tais muab ntaus txiaj loo ntawd. Niam huab tais thiaj li hais tias, me ntxhais, ua ciav koj yuav ua li ko? Ntxhais huab tais xav hais tias ntshe nws niam yuav qhov ncauj rua u rau nws no, tiam sis nws niam tseem muab nws cem thiab. Thaum no Zeej Yim thiaj li tig hlo los thiab txav zog los rau ntawm ntxhais huab tais. Zeej Yim txawm hais rau nws tus muam Ntshiab Si hais tias, me muam, thaum niam ho hais li ntawd rau koj los niam txhawj txhawj koj xwb, niam tsis xav kom sab koj, niam tsis xav kom khwv koj es niam thiaj li hais rau koj li ntawd xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, niam, yog li ces kuv coj kuv tus muam nrog kuv mus, mus nraum hlob Vwj Xeeb Pov lawv rov qab los xwb, los txog Ntshiab Si mam nrog koj nyob. Ces thaum no niam huab tais thiaj li hais tias, yog li ntawd ces neb ob me nus muag sib ua luag mus na, mus tsuag tsuag los. Ces thaum no lauj, Ntshiab Si thiaj li npaj zoj zeeg, nws thiaj li nrog nws tus tij laug Zeej Yim sawv kev tuaj mus. Zeej Yim thiab Ntshiab Si nkawd tuaj, Ntshiab Si thiaj li piav txog qhov uas nws niam thiab nws txiv lawv tau nyob ua ke los mus rau Zeej Yim tau mloog. Ntshiab Si hais rau Zeej Yim hais tias, tij laug, koj puas paub, txiv mas nws hais lo twg lo ntawd, tiam sis txiv tsis keev cem tsis keev txwv kuv hlo li, txawm yog kuv yuav ua qhov twg los kuv txiv yeej tso siab lug. Tiam sis kuv niam ces kuv yuav ua txoj twg los kuv niam yeej nthe nqho tas li xwb. Txawm yog kuv twb loj li no lawm los kuv niam tseem xav hais tias ntshe kuv yog nyuam yaus xwb no. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, muam ntxawm, koj sim saib puas tab ntawd koj muab tus tub rog ntawd ntaus tib nrig nrov nthoob ua nws txiaj loo. Twb tsis hais ib tug nyuam ntxhais li koj, ib tug txiv neej kiag, tsawg tsawg leej xwb thiaj li yuav muaj zog npaum li ko. Tiam sis koj sim saib rau niam lub ntsiab muag seb mas, nws twb tsis ceeb tsis poob siab hlo li. Ntawd qhia tau hais tias niam yeej paub los lawm ntxov hais tias koj muaj txuj siab npaum cas. Niam yeej paub zoo hais tias koj tshaj li npaum li cas, koj saib xyuas tau koj tus kheej lawm. Tiam sis vim li cas niam thiaj li tseem tshawj xeeb txog koj? Koj loj lawm tiam sis koj tseem tsis tau paub dab tsi ntau. Lub neej sab nraud muaj ntau tsav ntau yam uas phom sij thiab txaus ntshai. Ces thaum ntawd Ntshiab Si thiaj li hais rau nws tus tij laug Zeej Yim hais tias, txawm yog phom sij thiab txaus ntshai es kuv thiaj li tso lub hwv tsam uas koj mus qhov twg ces kuv nrog koj mus, koj thiaj li yuav tau pab tiv thaiv thiab saib xyuas kuv puas yog tij laug? Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, yog kuj yog los mas, wb kav tsij rau siab ntso mus, tsam pliag ces tsaus ib ntuj wb mus tsis txog lawm puag nram hlob Vwj Xeeb Pov lawv lub nroog. Txawm hais tias lub sij hawm nyuaj siab los yog hais tias Zeej Yim tus muam nyob ze ze ntawm nws ib sab thiab tham lus tas li rau nws kuj ua rau Zeej Yim tsis nco qab txog txoj kev nyuaj siab lawm thiab. Ces vim yog hais tias Zeej Yim tus muam Ntshiab Si nws paub txog txoj kev yuav mus lawm puag nram lub nroog Vaj Hmoob zoo kawg nkaus, nkawd tuaj ib hnub ya nrawm rhib. Thaum no Zeej Yim tus muam Ntshiab Si twb xav hais tias nws tau nws txiv cov txuj los yam ntau kawg nkaus. Los tuaj ib hnub no Zeej Yim tus muam Ntshiab Si haj tseem xyu tej suab hais tias, tij laug, sab dhau lawm os. Zeej Yim thiaj li hais tias, koj sim saib puag tid seb mas, twb pom pom Hmoob tej teb daj vog nyob rau tim tej tid lawm, tej zaum ze ze lawm ntag. Ntshiab Si thiaj li hais tias, ua ciav zoo yam li yim ze mas kuv yim hnov sab xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, yog koj zoo li ntawd ko, lwm zaus yog hais tias koj yuav mus qhov twg koj yuav tsum teeb lub hom phiaj kom deb tshaj li qhov koj yuav mus ntawd, koj thiaj li yuav tsis qaug zog ua ntej thaum koj yuav mus txog na. Ntshiab Si thiaj li hais tias, yog lawm tij laug, kuv tsis paub hais tias yuav ua cas yus yim tuaj ze mas yim hnov sab yus xwb, cuag nkaus li yus twb xav pw nthi ntawm lub txaj lawm xwb os. Zeej Yim thiaj li hais tias, vim yog koj pheej xav hais tias mus txog ntua ces koj yuav pw nthi xwb, koj thiaj li sab ua luaj ko. Yog koj sab ces wb so ib pliag mam mus. Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais tias, Tij laug, kuv twb xav so tag npaum no, yog koj tseem hais koj thiab ces kuv ua tsis kaj xyeem koj lo lus ko xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li ces mus txuas ntxiv los. Ntshiab Si thiaj li zaum ntua tam sim thiab hais tias, So ho. Nkawd ob leeg muaj zog tshaj li tej neeg dog dig, vim Ntshiab Si tau nws txiv lub pov haum zaj thiab tau tus tooj dub tib si. Tiam sis Zeej Yim, nws yeej yog ib tug neeg muaj zog thaum nyuam qhuav yug los lawm. Nws yeej muaj txuj siab dua lwm tus, thiab tsis muaj neeg paub hais tias Zeej Yim yog ib tug neeg uas yug los yeej tau lub dag zog uas luaj cuag twm muaj zog tsuag ntxhw ntawd nrog nws los. Thaum no nkawd tuaj ib hnub tsaus ntuj ntais, ces thiaj li tuaj mus txog ntua ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob rooj vag. Thaum Zeej Yim nkawd tuaj txog, cov tub rog uas nyob zov ntawm rooj vag tsis pub rau Zeej Yim thiab Kub Ci nkawd nkag mus rau sab hauv, vim lawv tsis paub thiab cim tsis tau Kub Ci lawm. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais rau tus thawj tub rog zov rooj vag ntawd hais tias, Koj cia li tso wb mus rau sab hauv, ho yog tsis li ntawd ces koj cia li xa tsab xov no mus ceeb toom rau txiv huab tais kom sai li sai tau hais tias kuv yog ntxhais huab tais Kub Ci. Tus thawj tub rog thiaj li hais tias, Lub sij hawm no twb tsaus ntuj lawm, txawm yog leej twg los yuav nkag mus tsis tau rau sab hauv, yog tsis yog hais tias nws yog cov neeg nyob rau hauv vaj loog hauv no. Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais tias, Yog hais tias koj tseem qeeb thiab, tag kis kuv yuav kom txiv huab tais muab koj txo tawm hauj lwm. Thaum tus thawj tub rog zov rooj vag ntawd hnov ntxhais huab tais Ntshiab Si hais li no, kuj ua rau nws me siab ntshai nyob tsam ntxhais huab tais Zeej Yim yog cov neeg tseem ceeb tiag li nws hais thiab. Ces nws thiaj li hais tias, Yog li ntawd ko ces tos me ntsis tso. Thaum no tus thawj tub rog thiaj li txib kiag rau ib tug tub rog me hais tias, Cia li mus ceeb toom rau txiv huab tais hais tias muaj ob tug tub ntxhais hluas tuaj txog sab nraum no, thiab nkawd hais tias nkawd yog ntxhais huab tais Ntshiab Si, txiv huab tais Maum Nyaj Lwj ob tug me nyuam no. Tus thawj tub rog ho rov qab tig zog los nug rau Ntshiab Si thiab Zeej Yim nkawd hais tias, Neb ob lub npe hu li cas no? Thaum no Ntshiab Si thiab Zeej Yim nkawd thiaj qhia nkawd lub npe tag nrho. Ces tus tub rog xa xov ntawd thiaj li pov nees ceev nrooj mus rau puag hauv lub tuam tsev. Ua ciav tib pliag zoj pom taws tsau liab vog tuaj mus. Tus thawj tub rog saib zoj ua ciav txiv huab tais Vaj Hmoob tawm plaws tuaj nrog rau niam huab tais thiab tub huab tais Vwj Koob Tsheej. Txiv huab tais tuaj txog ntua, thaum no nws ib nyuag xauj ib nyuag xauj, niam huab tais thiaj li hais tias, Koj txiv, yog kawg los sav, ntawd ces txawm yog me ntxhais Ntshiab Si ntag. Thaum no lawv sawv daws thiaj li nqis plhuav saum tus nees los mus. Niam huab tais thiaj li cug tes hlo thiab hais tias, Me ntxhais, yog koj tig los sav. Thaum no Ntshiab Si thiaj li khiav tso sa ntws mus khawm nkaus nws tus niam hlob. Zeej Yim thiaj li nam ntxiag los ze zog. Thaum no Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Me tub, koj ces txawm yog me tub Zeej Yim ntag los? Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog kawg, kuv yog Zeej Yim os. Thaum no Vwj Xeeb Pob thiaj li hais tias, Me tub, los niaj hnub mloog ntsoov koj txiv thiab nej sawv daws lub moo, xav tsis txog hais tias hnub no nej ob tug me nyuam yuav tuaj txog ntawm no, cia koj yuav thooj koj txiv ua luaj li. Koj lub ntsej muag ces tsis txawv koj txiv deb li ntag. Los mus lawm hauv vaj loog tam sim no. Ces nyob rau hmo no, tom qab Zeej Yim nkawd noj hmo tag, txawm hais tias sib nco npaum twg los Vwj Xeeb Pov kuj yeej paub hais tias ob tug me nyuam tuaj deb heev, ces thiaj li tso rau Zeej Yim thiab ntxhais huab tais Ntshiab Si nkawd nyias mus pw nyias lawm. Kaj ntug nyob rau tag kis, hnub no Vwj Xeeb Pov thiaj li nug rau Zeej Yim hais tias, Me tub, hnov hais tias koj los txeeb tau lub nroog Laj Tsawb lawm, ua rau kuv xav tsis txog rau koj tej txawj teg. Ib sim neej kuv yeej tsis tau pom dua ib tug tub hluas qhov twg yuav muaj tsab peev xwm npaum li koj hlo li. Koj tseem muaj tsab peev xwm tshaj li koj txiv lawm thiab. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis yog li ntawd thiab, tsuas yog lub ntuj txaus siab tso txoj hmoo zoo no los rau kuv xwb, txawm li cas los thov ua lub ntuj tsaug xwb. Ces tham tham, Vwj Xeeb Pov thiaj li nug hais tias, Me tub, uas neb tuaj ntawm no ne, yog txhob txwm tuaj saib niam hlob wb xwb los yog muaj hauj lwm dab tsi? Zeej Yim thiaj li hais tias, Txiv hlob, qhov wb tuaj ntawm no ces yeej yog muaj hauj lwm maj ceev heev. Tam sim no kuv txiv mob nrom siab nrag, khoj tag kaum ob yam tshuaj los tsis zoo. Kuv niam hais rau kuv hais tias nyob rau puag nram peb lub qub zog uas nyob rau sab Sov Tshoj ntawd, thaum ub peb yawg Koob Lwm Xeeb cog tau ib tsob txiv duaj zoo 12 yam tshuaj, 9 lub xyoos twg yuav txi ib lub txiv, Lub txiv ntawd yuav zoo tam hauv kuab muag tsuas. Uas yog li no, koj ua hlob koj ho puas paub txog tsob txiv duaj ntawd thiab? Thaum no Vwj Xeeb Pov nws thiaj li qaim tes ntsos ncig yees. Vwj Xeeb Pov nws thiaj li seev zog hais tias, Me tub, tsob tshuaj ntawm ko kuv tus kheej kiag kuv twb tau pom los dua lawm. Nws yeej yog muaj tseeb tiag tiag, tsis yog lam hais. Tiam sis qhov nyuaj mas yog yuav mus de tau los li cas xwb, thiab ntev ntuj zeeg tas li no, xyov tsob tshuaj ko puas muaj neeg tu puas yuav ciaj lawm. Uas koj hais li ntawd yog koj yuav mus de tsob paj txiv duaj ntawd los? Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog lawm hlob, kuv li cas los yuav mus kom tau, vim kuv txhawj xeeb txog kuv txiv heev. Tiam sis kuv niam ho hais rau kuv hais tias txawm li cas los yog yuav mus, ces kom tuaj fi koj ib los tso mam li mus. Es kuv thiaj li tuaj fi koj ib nyuag los li no xwb, tuaj saib koj li ib ob hnub no, ces tej zaum kuv thiab kuv tus muam ntsib sis wb yuav rov qab lawm. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Me tub, koj yuav mus li no tsis tau. Nyob rau sab Sov Tshoj sab Los Tsuas ntawd, tsis yog ib lub nroog loj, tsis yog ib lub zoo teb zoo chaw, tiam sis nws tsuas yog ib lub hav zoov uas peb cov Hmoob nyuam qhuav mus tsim teb kho chaw, luaj plawv zoov ua qoob ua loo, muaj ntau tsav ntau yam uas nyob rau sab no muaj tsis txog, ncaim hlo hla los ciam teb rov rau sab nrad lawm xwb. Txhua tsav txhua yam txawv hlo tsis thooj li sab no, muaj ntau tsav ntau yam uas nej cov me nyuam nyob rau sab no loj hlob los rau sab no nej tsis paub txog. Nws phom sij thiab txaus ntshai kawg nkaus. Yog koj yuav mus tiag tiag no mas, hlob hais rau koj na me tub, hlob yuav thov sim koj li xuj ci tes taw li peb qib seb. Yog hais tias koj hla rau peb qib no tag nrho lawm, koj yuav mus los hlob yeej tso siab lawm thiab. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Tau kawg, yog tias koj xav sim no los sim kuj sim. Ces thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Yog li koj mus npaj tso, kuv rov mus npaj tuaj kuv mam li sim rau koj saib, seb koj ho yuav heev npaum li twg. Zeej Yim thiaj li hais tias, Hlob, kuv ces tsis npaj dab tsi li, li no xwb yeej tau lawm. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Li ntawd ko xwb los? Yog li ces koj mus ib leeg lawm puag tim tiaj roob nqeeb rau puag sab tid cov hav thuv tid, kuv mam li lawv qab tuaj, kuv mam li sim seb koj cov txuj muaj siab npaum li cas. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Ua li ntawd. Ces Zeej Yim txawm ntsia kiag rau puag tim lub toj roob nqeeb do dus xwb. Zeej Yim tawm plaws hauv vaj loog tuaj mus lauj, nws mus mus xam ntuj ntuv puag tim tej ua ciav qhov txhia qhov chaw du lug lug kho siab zim xwb ntag. Zeej Yim tuaj ntab plaws hauv ib tug nyuam kwj ha, ntsia kiag rau saum toj roob nqeeb no, ua ciav leej twg twb zaum tib pob puag saum ib lub pob zeb tos. Zeej Yim mus txog saud saib no, ua ciav cua tuaj ntxiag, tus txiv neej laus ntsia mas ntxim thaj tsam li ntawm txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lawm thiab ntag. Kav plaub hau, muab pav ua tib nthwv ntev ntev ti nkaus puag nram nraub qaum, tsuas pom lub nraub qaum xwb tsis pom ntsej muag. Zeej Yim thiaj li hais tias, Txiv hlob, koj nyob ntawm no, yog koj tuaj tu nyuj los yog koj tuaj ua dab tsi? Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li tig hlo los thiab hais tias, Me tub, koj twb tuaj txog lawm los? Thaum no ua rau Zeej Yim poob siab nthav, nws yeej ntsia ntsoov txhua txoj ncauj ke xub ke, qhov twg los du lug lug, ua ciav txiv huab tais Vwj Xeeb Pov twb xub tuaj nyob tim no tos nws thaum twg lawm. Zeej Yim xav zoj hais tias txiv huab tais Vwj Xeeb Pov txawm siv tuaj nyob pem hauv ntej no tos nws thaum twg. Zeej Yim thiaj li ib nyuag tig saib nram qub qab seb kev do los fab ua ciav Vwj Xeeb Pov twb tuaj thaum twg Zeej Yim ho tsis pom. Zeej Yim tig hlo saib rau nram qub qab los rov qab tig ntsia kiag ua ciav tam sim tsis pom txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lawm thiab ntag. Cov tib tug tsov zam zis sab nraud xwb ntag, tib tug tsov daj ruv, ua rau Zeej Yim poob siab nthav. Zeej Yim thaub ncho thiab thau hlo nws rab ntaj, ya ntxiag pem no mus tib ntag rau ua ciav tib ya kav tsawb, tu nrho ob ya xwb, nrov lam yog tib ya kav tsawb nrog rau lub suab tsov nyooj laws ntsiag zog, ua rau Zeej Yim poob siab tag. Zeej Yim xav zoj hais tias tej no yog dab tsi ua ciav yuav txawv luaj li. Ua ciav txawm sim hnov hu hu puag pem ncauj ke tuaj hais tias, Me tub, me tub Zeej Yim. Zeej Yim thiaj li tig hlo rov qab mus saib nram qub qab, Ua ciav txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nyuam qhuav tuaj txog nrad xwb, Zeej Yim thiaj li hais tias, Txiv hlob, koj nyuam qhuav tuaj txog xwb los? Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Yog mas me tub, kuv nyuam qhuav tuaj txog xwb, tiam sis ua ciav puas tab kuv tuaj ntawd koj tus muam Ntshiab Si mob mob plab es zoo yam li nws tsis zoo li, wb rov qab tam sim no xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Hais li cas no, Ntshiab Si mob plab no los? Wb tuaj nws twb tseem cuv plaws xwb ne, es yog nws mob plab dab tsi? Vwj Xeeb Pov ua ntsej muag tuag tas thiab hais tias, Tsis paub li me tub, wb cia li rov qab tam sim no xwb. Ces Zeej Yim thiaj li maj nroos los. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Koj ua ntej. Thaum no Zeej Yim nyuam qhuav ua ntej hlo xwb ua ciav hnov tsw nyoos ntxiag, hnov lub suab tsov nyooj lawm nram qub qab. Zeej Yim tig hlo saib thiab thooj txhij tam sim ntawd nws thau hlo nws rab ntaj no, ua ciav tib tug txiv tsov txaij nraum luaj nkaus li tib tug ncaim nees, tsov cev mos nthi pem tuaj mus lauj. Zeej Yim tes laj nws rab ntaj teb nrov tsheeb dhau plaws tiam sis yog tib yav kav tsawb nrov pij poog tuaj mus rau ntawm Zeej Yim xwb. Thaum no Zeej Yim poob siab kiag lawm lauj, xav zoj hais tias tej yam dab tsi zoo li no cas yuav txawv ua luaj li. Zeej Yim thiaj li xav zoj yog leej twg, leej twg siv tom txwv rau Zeej Yim. Ces Zeej Yim thiaj nthe qhov hais tias, Koj yog leej twg? Ua ciav txawm hnov hais kiag rau Zeej Yim hais tias, Me tub, koj ceeb lawm los? Thaum no Zeej Yim mam li saib kiag rau pem roob nqeeb nto hau no, ua ciav txiv huab tais Vwj Xeeb Pov twb ev tes ntsos rau nraum nraub qaum, qhov cua tuaj nplawm si ntws, nws cev khaub ncaws ntaus cua ntxiag nrov plig plawg. Zeej Yim thiaj li hais tias, Txiv hlob, tej no yog dab tsi? Vwj Xeeb Pov thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, koj tseem yau heev koj tsis paub txog tej no. Nyob rau peb sab no, qoob loo muaj vam ntws los puv txhab, tiam sis peb cov kwv tij Hmoob uas khiav mus rau sab Sov Tshoj kev nrhiav noj nyob nruab zoov nruab tsuag, thaum ub ces kuj siv tej txuj no los nrhiav noj, tiam sis ua mus ua tuaj tom qab no, muaj coob leej ntau tus siv mus rau tej yam tsis zoo, ua rau cov txuj zoo rais ua cov txuj phem thiab txaus ntshai. Nyob rau sab Sov Tshoj mas koj tsis txhob teem neeg rau yav kev yav ncua, mus plob zoo rau nruab zoov nruab tsuag lawm, yog muaj neeg tuaj hu, tsis txhob cia lawv lawv yus qab. Mus pw nruab zoov nruab tsuag, tsis txhob pw saum ntoo. Nco qab ntsoov thov tim tswv teb chaws kom nrog pov hwm thiab nti ntawm lub qhov muag es pw nyob rau qab ntoo thiab qab zeb qab ca xwb, luag thiaj li yuav pab thaiv thiab ntim tau yus ntawm dab ntxoog dab tsov qhov muag. No yog hlob qhia rau koj xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Txiv hlob, tej txuj txiv ua tsov li ntawm no, txawm yog tib neeg tib yam nkaus xwb los tseem yuav sib ua phem sib tom noj thiab los? Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Cov txuj ntawm no, cov xib fwb laus uas txawj twb tau ploj tuag mus lawm ntev lawm. Cov uas kawm txawj nyob rau tom qab no, kawm txawj los paub tsis txhij, kawm tau tiam sis ua tsis tau raws li txoj kev cai txhua txhua qib txhua txhua nqi, ua rau muaj neeg yuam kev tig tsis tau rov qab. Ces thaum txoj sia tu nrho lawm los tsis muaj leej twg los daws cov khawv koob no tawm ntawm lub cev tuag, tshuav tus ntsuj tus xyw rov qab sawv ciaj ua dab tsov. Thaum sawv ciaj ua tsov lawm ces yog tsiaj qus tsiaj nyoos lawm xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Txiv hlob, yog li ntawd koj kuj pab qhia rau kuv thiab, kom kuv seb ho puas yuav txawj yees siv ua tsov. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Me tub, tsis txhob ua lub siab kub. Cov txuj no tsis yog ib cov txuj zoo. Cov neeg uas yuav kawm tau cov txuj no siab yuav tsum tus, plawv yuav tsum tiaj, npaum nkaus li nplaim dej uas tsis txhob pub kom nws ntseeg thiab foo hlo li, yuav tsum tus yees xwb mas thiaj yuav kawm tau. Thiab tsis tas li ntawd, qhov puag ta koj pom ntawd yog kuv siv lwm hom txuj los qhia rau koj xwb. Qhov tseeb tiag mas kuv tsis txawj cov txuj uas yuav txia kiag ua tsov no, ntawd tsuas yog cov txuj nti ntawm lub qhov muag xwb, nws tsuas yog muaj tso thooj xwb, tiam sis tseeb tiag txaus ntshai thiab phom sij tshaj li qhov ntawd, thiab yuav tsis yog kav tsawb li ntawd lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv mam li nco ntsoov cia koj tej lus qhia no nrog nraim kuv txiv hlob. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Xav hais tias qib no koj hla tsis dhau, tiam sis koj kuj yog nrawm kawg nkaus. Yog li kuv yuav pib qib txuas ntxiv tom ntej no. Zeej Yim thiaj li hais tias, Qib txuas ntxiv tom ntej no yog dab tsi? Vwj Xeeb Pov thiaj li yos kiag nws sab ceg txheem zog rau nram qab khov zog, Ces nws yos kiag nws lub nrig cua thiab nqus zaws lub nrig cua tam sim ntawd, tib nrig puag pem tuaj mus. Zeej Yim xav zoj hais tias tshuav deb nkaus peb dag no, tsis yog txiv hlob Vwj Xeeb Pov yuav dhia puag pem tuaj ntaus los yog ua cas. Ua ciav tos nco nrov voog yeej tsis pom dab tsi li ntag. Hnov cua nrov voog tuaj mus tib teb ua nws Zeej Yim txiaj loo nrov toog, nws hnov cia li tib nthwv cua ntsawj tuaj mus, nrov poog ua nws txiaj loo deb nkaus peb dag, nrov poog dov dov rau puag nram hav nqeeb. Tiam sis txawm dov pes tsawg ntxees los Zeej Yim qhov cuab yeej uas tshwj xeeb tshaj plaws yeej tsis plam ntawm nws sab tes yog rab ntaj. Zeej Yim sawv tsees tsis tau ua li cas thiab ntag, nws nam ntxiag nrad los, tiam sis qhov ntawd yog Vwj Xeeb Pov nws txuag nws lub nrig xwb. Nws tsis ntaus ua ib txaum tuaj mus, tiam sis nws ntaus ua ib thooj tuaj mus ntsawj, zoo yam li nthwv cua ntsawj xwb thiaj li tsis raug Zeej Yim sab. Zeej Yim thiaj li nam ntxiag thiab luag zog nws rab ntaj tso sa ntws nrad los txog ntua ntawd. Ua ciav Vwj Xeeb Pov sawv tib pob nres nroos pem no tos xwb, ces Vwj Xeeb Pov txawm hais rau Zeej Yim hais tias, lub nrig lawj xeeb los koj twb tsis paub thiab los? Zeej Yim thiaj li hais tias, no yog lub nrig lawj xeeb no los? Kuv xav hais tias yog nrig cua no. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, lub nrig cua yog ib lub npe hu ntawm lub nrig lawj xeeb uas yog qib xya ntawd lawm xwb. Yog thaum hais tias koj ntaus lub nrig lawj xeeb no tau zoo heev lawm, lawv yuav hu ua lub nrig cua no. Nws yog lub nrig lawj xeeb qib xya. Tiam sis yog koj tsis txawj, ces yeej xav hais tias phom sij kawg nkaus. Zeej Yim thiaj li hais tias, yog hais txog ntaus tes taw xwb, txawm hais tias tsis txawj lub nrig lawj xeeb los kuv xav hais tias kuv yeej tiv thaiv tau kuv tus kheej lawm. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, lwm hom txuj txawm yuav zoo npaum twg los yuav tsis muaj ib hom txuj twg thaiv tau nyuj ciab zeb ntais thiab qe zeb qe hlau lawm. Yog tsis yog hais tias koj txawj ntaus nrig lawj xeeb, dua ntawm kev uas koj tso qe zeb qe hlau tua nrog qe zeb qe hlau lawm, los sis tso nyuj ciab zeb ntais rov qab tua nrog nyuj ciab zeb ntais lawm, ces yuav tsum yog nrig lawj xeeb xwb thiaj li yuav tiv thaiv tau cov qe zeb qe hlau no. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, qe zeb qe hlau thiab nyuj ciab zeb ntais yog dab tsi thiab txiv hlob? Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, kuv yeej xav lawm hais tias koj yuav tsis txawj thiab tsis paub txog tej no. Cov txuj ntawm no koj txiv Maum Nyaj Lwj thiaj li yog tus uas txawj ntaus dua ntais thiab nws thiaj yog tus siv tau npliag dua ntais. Tiam sis koj txiv nws kawm tsis tau, qhia tsis tau rau koj lawm. Yog li no, hnub no kuv yuav qhia me ntsis me ntsis rau koj. Mas hais txog kev ntaus nrig lawj xeeb yuav siv sij hawm ntev, tiam sis yog hais txog kev tso qe tooj qe hlau no, yog koj rau siab kawm, kuv ntseeg hais tias tsis dhau peb hnub tom ntej no xwb koj yeej yuav kawm tau. Ces thaum Zeej Yim hnov dheev hais tias txiv hlob Vwj Xeeb Pov yuav qhia ntaus nrig lawj xeeb rau Zeej Yim no, ua rau Zeej Yim nws zoo siab kawg nkaus. Ces vim Zeej Yim yog ib tug tub rog li ntsa, nws txawj ntaus cov hlua nyiaj ua nram tw hlua khi ib rab riam ntawd, ces ntaus nrig lawj xeeb qib ib tuaj mus yeej tsis txawv ib yam li ntaus cov hlua nyiaj ntawd thiab ntag. Tsuas yog hais tias pauv ntawm qhov khi riam nrog nram tw hlua los mus ua lub qe hlau, thiab yuav ntaus lub fiav nplawm tsawg dua li qhov uas yuav ntaus ncaj. Ces thaum no raws nraim li siab xav, Zeej Yim rau siab ntso kawm tau peb hnub xwb ntag, ces nws kawm ntaus tau tag nrho kev ntaus nrig lawj xeeb no mus txog ntua rau qib tsib, tiam sis kuj tseem tsis tau tiav kiag, uas tshuav qib rau qib xya mus kom txog ntua rau qib cuaj ntawd. Tiam sis suav txij ntua qib rau nce mus txog rau qib cuaj ntawd ces tsuas yog ntaus cua lawm xwb, thaum no yuav tsis pom muaj lub qe hlau lawm. Zeej Yim nws npaj siab hais tias yuav tuaj nyob tib hnub kiag xwb ces yuav rov qab no, tiam sis nws tuaj tau peb hnub peb hmo, nws rau siab ntso kawm, yam tsis so kiag li ntag. Ces twb yog Zeej Yim nws muaj txuj zoo lawm, nws kawm txuj dab tsi los thiaj li kawm tau yooj yim, tiam sis tseem yog kawm tau peb hnub nyuam qhuav kawm tas txog qib tsib xwb. Tab sis kuv xav hais tias tiav hlo, hais txog cov tub ntsuj lawj xeeb ces Zeej Yim yeej nkag siab tag lawm thiab. Txawm yog hais tias yeeb ncuab yuav ntaus lub twg tuaj los Zeej Yim yeej paub hais tias ntawd yog nrig lawj xeeb lawm. Mas hais txog lawj xeeb qib tsib rov qab los, yeej xav hais tias tiav hlo kev ntaus qe hlau lawm ntag. Suav txij li peb dag rov qab los xwb, Yog hais tias ntaus ncaj ntoo ces ntoo yeej tev rhe xwb ntag, ho yog ntaus ncaj neeg ces neeg yeej lwj ntsoog tas xwb ntag. Xav hais tias tseem nyob rau ncua muaj zog kawg nkaus thaj tsam li peb dag rov qab los, ho ntaus tau deb kawg nkaus ces yog tsib dag, tiam sis txij li tsib dag lawm mas lub qe hlauv yuav tsis tshua muaj zog luaj twg, tiam sis yog ntaus raug yeej xav hais tias raug mob sab kawg nkaus thiab. Ces vim yog tsis muaj sij hawm ntev ntau rau Zeej Yim tuaj nyob kawm, Zeej Yim nws maj kev heev, ces Zeej Yim thiaj li kawm tau peb hnub no xwb. Thaum no Zeej Yim txawm noog rau nws tus hlob Vwj Xeeb Pov hais tias, Hlob, ua yog li ntawd ob hnub ntawm ib kuv hnov koj hais tias cov txuj ci tes taw ntaus nrig Lauj Xeeb no tuaj yeem thaiv tau kev tso qe ciab qe hlauv nyuj ciab zeb ntais no. Ua yog li ntawd koj ho puas txawj tso qe ciab qe hlauv nyuj ciab zeb ntais thiab? Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Me tub, kev uas yuav kawm kom tau kev tso qe ciab qe hlauv nyuj ciab zeb ntais no tsis yog ib qho yooj yim, yuav tsum tau siv sij hawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li ntawd ko ces kuv twb ntaus tau thiab txawj cov nrig Lauj Xeeb no lawm, ces yog hais tias hnub twg kuv rov qab los kuv mam li tuaj kawm ntawm koj. Tiam sis txiv hlob, thov koj sim me ntsis rau kuv saib seb puas yuav tau. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Zoo tiag, txawm hais tias yog yuav siv sij hawm ntev los kuv yeej xav kom koj kawm kom txawj tso es koj mam li mus. Vim hais tias nyob rau sab Sov Tshoj ntawd muaj ntau tsav ntau yam uas koj tsis tau siv cov txuj no. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog hais tias nrig Lauj Xeeb thaiv tau cov txuj nyuj ciab zeb ntais ntawm koj tiag, ces nrig Lauj Xeeb yeej xav hais tias muaj zog thiab tshaj li dua lawm, yog li ntawd siv cov nrig Lauj Xeeb no xwb. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Qhov tseeb tiag nws tsis yog li ntawm ko thiab. Lauj Xeeb txais thiab ntaus tau nyuj ciab zeb ntais tiag, tiam sis muaj qee yam uas Lauj Xeeb txais tsis tau, tiam sis nyuj ciab zeb ntais ho txais tau. Yog hais tias koj xav pom no los ces kuv li mam sim rau koj saib. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li mus zaum ntua rau pem ib lub pob zeb. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li thau kiag tau peb lub txwm nyiaj coj los txawb kiag rau pem nws hauv ntej. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li yos tes kiag rau peb lub txwm nyiaj ntawd tag nrho, nws npaj tsuag tsuag ib txoj khawv koob. Thaum no Zeej Yim saib ua ciav peb lub txwm ntawd ces co ntsawg nkaus xwb ntag nrov nrawg nrawg. Vwj Xeeb Pov thiaj li muab kiag ib lub tib qhib kiag, ces Vwj Xeeb Pov thiaj li cev tes zoj daus kiag tau tib tug nyuj ciab nyuj ncaus nyob rau hauv ntag. Nyob raws ntawm Vwj Xeeb Pov xib teg, Zeej Yim saib kiag yog tib tug nyuj quav ciab uas muab puab tau zoo nkaus tus phawv nyuj xwb. Ua ciav Vwj Xeeb Pov ib nyuag tshuab pa rau ces tus nyuj quav ciab ntawd txawm ya nrov loo mus nkaus tus daiv dub muag zoo ploj ntais rau puag nram ub. Zeej Yim hnov nrov phaj puag nrad, nws mam saib no ua ciav ib tsob ntoo tawg dawb vog, ib nplais rhia rhees lawm ntag, ua ciav txawm sim nrov phaj ua nws tsob ntoo ntawd ces dam tag nrho tog ntsis ntoo ntawd uas luaj nkaus ncej puab vau nrov qem los mus, nrov rib ruaj toog rau puag hauv av no, tseem muaj zog tshaj tej cuab yeej uas Zeej Yim keev pom rau los lawm thiab. Ua rau Zeej Yim poob siab nthav, Zeej Yim xav tsis txog hais tias yuav muaj tej co txuj txawv npaum li no. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, Txiv hlob, thov kuv sim nrog koj me ntsis seb puas yuav tau. Kuv xav sim cov txuj nyuj ciab zeb ntais ntawm koj ntag, coj los sim nrog kuv cov txuj ntaus nrig Lauj Xeeb no ntag. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Li ntawd los tau kawg, tiam sis koj yuav tsum ceev faj kom zoo na. Thaum no Zeej Yim thiaj ob ncaws hau, nws txawm nam zog ob ruam deb zog rau nram hav. Zeej Yim thiaj li hais tias, Txiv hlob, ua tuaj lawm. Ua ciav Vwj Xeeb Pov txheev kiag nws tib tug nyuj ciab ntawd, tes ya plho tuaj lwm kiag Vwj Xeeb Pov ib lwm xwb, nrov loo tuaj mus, khau yees tom ib sab tav tuaj mus ntag. Zeej Yim thiaj li tib dhia thiab muab ko taw qiab kiag nws lub Lauj Xeeb ntawd teb ntaus kiag saud tuaj mus nrov phaj ua taws txim liab vog. Tiam sis tus nyuj ciab zeb ntais ntawd ces zuav tag, nrov ruaj ruaj rau tom hav fab, tib pliag zoj pom ya dub lug los poob nrov pauj rau ntawm Vwj Xeeb Pov xub ntiag. Ces thaum Zeej Yim ntaus tau Vwj Xeeb Pov tus nyuj ciab ntawd lawm, Zeej Yim thiaj li xav hais tias txawm li cas los nyaj cov nrig Lauj Xeeb no yuav muaj kuab dua kev tso nyuj ciab zeb ntais lawm. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Txiv hlob, kuv twb tua tau ntev hnub lawm thiab, koj los twb tau qhia ntau hom txuj rau kuv, ces ntshe kuv thiab kuv tus muam Ntshiab Si wb yuav rov qab lawm. Ces Vwj Xeeb Pov cheem cheem tsis tau Zeej Yim, Zeej Yim thiab Ntshiab Si nkawd thiaj li rov qab los mus tsev lawm lauj. Thaum lub sij hawm uas Zeej Yim thiab Ntshiab Si nkawd tawm hauv vaj loog los mus hla ib lub nyuam nroog, ces ua ciav nkawd los txog ntawm lub nroog no neeg coob coob tag zog, cov neeg tuaj kav kiab kav khw, tus uas nqa dab tsi tuaj muag los yeej muaj tag nrho. Ces nyob rau pem hauv ntej muaj ib pab txiv neej tseem tab tom kom txuj dhia ua si rau sawv daws saib, tiam sis lawv kom txuj tau tsis tshua zoo luaj twg, ces tsis muaj neeg saib li. Ua ciav ib tug txiv neej nrog rau nws ob tug mej zeeg, thaum tuaj txog ntawd tus txiv neej txawm ib nyuag tig mus ntsia tag nrho, ces nws kuj mus dhau plaws rau tom ntej thiab tsis ntsia lawm. Ua ciav tus tub hluas kom txuj ntawd txawm nam ntxig los cheem zog tus txiv neej ntawd thiab hais tias, Tos tso tij laug, koj twb saib tag lawm, koj yuav tsum tau them nyiaj. Tus txiv neej ntawd thiaj li hais tias, Kuv nyuam qhuav tig los ntsia nyuag muag xwb, kuv twb tsis tau saib hais tias nej ua dab tsi tag li. Thaum no sawv daws txawm nam zom zaws los, tiam sis tus tub nrag txuj ntawd txawm hais tias, Txawm saib ib nyuag muag xwb los yuav tsum tau them nyiaj, tsis txhob hais dab tsi ntau, kav tsij them los, yog tsis li ntawd kuv yuav tsis tso koj mus. Ces tom thawj hais tias Ntshiab Si thiab Zeej Yim nkawd los txog qhov ntawd, nyob li ntawd Zeej Yim kuj xav hais tias tsis ncaj ncees lawm, tiam sis tsis yog yus li teeb meem ces kav liam xwb. Tiam sis Ntshiab Si nws cia kom dhau mus tsis tau, ces Ntshiab Si thiaj li nam zog nkag los, thiab Ntshiab Si txawm nthe nrov nrov hais tias, Tsum na, neb ob tug ntawm ko cia li tsum. Koj tus ntawm ko na twb saib tas lawm cas tseem tsis kam them nyiaj thiab. Ces Ntshiab Si txawm thau kiag tau ib lub ntsuas qab zib coj los noj kiag khaws thiab cev hlo rau tus tub nrag txuj ntawd hais tias, Kuv muaj ntsuas qab zib, koj sim hnia seb puas tsw qab, yog tsw qab no koj pab yuav. Nws thiaj li ib nyuag hnia tus ntxhiab lub ntsuas qab zib ntawd, nws hais tias, Ub, ua cas yuav tsw qab ua luaj li? Ntshiab Si thiaj li hais tias, Hnia tas lawm ces them nyiaj. Tus hluas nrag txuj ntawd thiaj li hais tias, Vim li cas kuv thiaj li yuav tau them nyiaj rau koj, kuv twb tsis tau noj koj lub ntsuas. Ntshiab Si thiaj li hais tias, Txawm hnia xwb los yuav tsum tau them nyiaj, tus txiv neej no twb tsis tau saib koj nrag txuj. Koj nyob ncaj ke, nws los txog tsuas yog tig los pom ib nyuag muag xwb, koj twb yuav kom nws them nyiaj ne. Yog li ntawd koj hnia kuv lub ntsuas qab zib no ib pas xwb los koj yuav tsum tau them nyiaj thiab. Thaum no ua rau tus txiv neej nrag txuj ntawd npau taws vog, nws thiaj li hais tias, Koj tus ntawm ko, txhob cia kuv ntsib koj dua lwm zaus na. Ces Ntshiab Si thiaj li luag ntxhi thiab ntsia ntsia rau tus txiv hlob los sis tus txiv ntxawm uas sawv tib pob tsis paub yuav hais li cas rau tus tub nrag txuj ntawd hlo li. Ces Ntshiab Si txawm ncaim kiag ntawm lawv los mus, rov qab los mus nrog nws tus tij laug Zeej Yim yuav sawv kev los mus txuas ntxiv. Tus txiv neej laus ntawd thiaj li hais tias, Me ntxhais, tos tso, koj lub npe hu ua li cas? Ntshiab Si thiaj li nres zog thiab tig hlo los hais tias, Kuv lub npe hu ua Ntshiab Si no. Ces thaum no tus txiv neej ntawd thiaj li nam zog los zem zog, nws txawm tsa tes thiab ib nyuag khoov zog zoo yam li hawm rau Ntshiab Si thiab hais rau Ntshiab Si hais tias, Kuv lub npe hu ua Tooj Choj no. Zoo siab kawg uas hnub no tau ntsib ib tug neeg txawj ntse zoo li koj. Yog hais tias koj tsis xav li cas no, kuv xav caw koj tus phooj ywg ntawm ko neb ob leeg mus nrog kuv noj ib pluag mov. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Ua tsaug ntau nawb, tiam sis wb mas kev wb yuav mus, cia rau lwm lub caij nyoog peb mam rov sib ntsib dua. Ces Zeej Yim thiab Ntshiab Si nkawd thiaj li tawm hauv lub nroog Vaj Hmoob ntawd los mus hla ciam teb yuav rov qab lawm puag nraum lub nroog Laj Tsawb lawm. Tom qab thaum lub sij hawm uas Zeej Yim thiab Kuj Ci nkawd ob me nus muag rov qab puag nraum lub nroog Vaj Hmoob, yuav rov qab los mus rau puag nraum lub nroog Laj Tsawb. Thaum no nkawd hla dhau kiag ciam teb rov qab los mus, Zeej Yim thiab nws tus muam Ntshiab Si nkawd sib tham yam los zem xauv npo tsis nco qab nkees taug kev tag nrho. Zeej Yim tus muam Ntshiab Si yog ib tug muam uas kheev kheev tham tag zog, tsis tas li xwb haj tseem txhoj puab kawg nkaus. Ces Ntshiab Si txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Tij laug, kuv saib zoo yam li koj mas nyuaj siab tas li xwb, thiab zoo yam li koj ntxhov siab hnyo rau koj tej hauj lwm. Kuv xav hais tias ntshe ib tug neeg twg yog hais tias nws muaj tsab peev xwm npaum li koj, yog hais tias yog kuv kiag ntshe kuv yuav kaj siab heev lawm. Ntshe mus txoj kev twg los ntshe kuv yuav luag nyuj nyav lawm xwb. Ntseeg Yim thiaj li hais tias, yog los mas, thaum ntej kuv kuj yeej xav li ko thiab, tiam sis ua ciav lub neej no tsis zoo li siab xav li. Nyiaj txiag los muaj txaus siv, lub meej mom los muaj ntau moo lug. Nyob ntxhov siab hnyo, tiam sis ntiaj tog qaum pes tseem khib yus tag npaum thiab. Kuv tsis paub xyov ua cas lub neej no ho yuav tsis txawj mus ntsib txoj kev kaj siab li. Ntseeg Yim tus muam thiaj li hais tias, tij laug, nyob ib yam li kuv xwb thiaj li tsis paub ntxhov siab. Thaum twg kuv nyuaj siab los tseem tshuav kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Thaum twg kuv nyuaj siab, niam thiab txiv nkawd nyuaj siab los peb sawv daws xav hais tias tseem tshuav koj, ces peb sawv daws kuj kaj siab lawm. Kev uas yus nyob nrog yus ib tse neeg coob coob sawv daws nyob ua ke, zoo yam li tsis tshua hnov nyuaj siab ntxhov plawv luaj twg, txawm yog khwv khwv los khwv tau lom zem xov npoj xwb hos. Ntseeg Yim thiaj li hais tias, yeej yog li koj hais thiab, tiam sis kuv tsis paub xyov yuav los nyob ua lub neej dog dig ib yam li koj hais ntawm ko tau li cas. Kuv xav tsis tawm li, yog hais tias kuv rov qab los nyob ua ib tug pej xeem, ntshe haj yam yuav ntxhov kuv lub siab nyuaj kuv lub plawv xwb. Ntshiab Si thiaj li hais tias, yog kuv tsis paub li lawm thiab. Cov neeg uas kev muaj lub meej mom siab, kev muaj peev xwm heev, yog thaum muab tej ko tso tseg tas es los nyob tib pob xob pus xyov yuav ua li cas nyob tiag tiag yog tij laug yom. Ntseeg Yim thiaj li hais tias, yog. Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais tias, tij laug, kav liam, nyob rau puag nram tiaj nrad, nram tus niam ntug dej nrad, lub zos nrad hnov hais tias tus neeg uas kaj siab tshaj plaws hauv lub nroog Laj Tsawb no ces ntshe tsuas xaus rau nws lawm xwb. Lawv sawv daws muab nws hu ua leej txiv sov siab no. Txhua txhua tus neeg muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv yeej tuaj nrog nws tham. Hnov hais tias tom qab tham tag mas lub neej hnov kaj nrig lawm xwb, txawm yog tsis tau khwv nyiaj ntxiv, tsis nplua nuj tshaj li qhov qub ntxiv los yeej kaj siab tau. Ntseeg Yim thiaj li nug hais tias, nws yog leej twg mas? Ntshiab Si thiaj li hais tias, hnov hais tias nws yog ib tug neeg txom txom nyem, ib tug pej xeem dog dig xwb thiab no, tiam sis hauv nws lub neej yeej tsis paub ntsib kev nyuaj siab ntxhov plawv hlo li. Ntshiab Si, tsis muaj ib tug neeg txom nyem twg es yuav kaj siab tau li os. Ntawm ko ces tsuas yog ua txuj lam dag rau teb chaws hais tias tsis kaj xwb, tiam sis hauv lub siab ces ntxhov plawv hnyo. Ntshiab Si thiaj li hais tias, txawm li cas los zej zog twb cav npaum li ntawd, wb kuj sim mus cuag, tom thawj wb mus ncaj ke ces wb mus nrog nws tham ib pliag. Ntseeg Yim thiaj li hais tias, tiam sis wb maj maj kev tag zog li, tsis txhob mus nkim sij hawm rau tej yam zoo li ntawm ko. Ntseeg Yim xav hais tias nws yog ib tug neeg muaj tsab peev xwm heev, tsis tas li lub meej mom los nws tseem muaj siab tshaj li luag lwm tus. Tam sim no yuav muab hais ces nws twb yog tus txiv huab tais nyob rau hauv lub nroog Laj Tsawb no kiag lawm. Tsis tas li xwb, nyiaj txiag los nws muaj puv npog, koob meej los nws muaj vam lug, tsis tshuav yam dab tsi uas Ntseeg Yim yuav ntshaw ntawm lwm tus lawm. Yog yuav kaj siab ces Ntseeg Yim yog tus kaj siab dua ntais lawm, tiam sis yog ua li cas nws ho tseem tsis tau kaj siab, ntshe yog muaj tsis tau txaus los yog ua cas. Ces Ntseeg Yim thiaj li tsis xav hais tias ib tug neeg dog dig yuav daws tau Ntseeg Yim txoj kev ntxhov siab no. Thaum no Ntshiab Si paub hais tias Ntseeg Yim nws yuav tsis kam mus, ces Ntshiab Si thiaj li nrhiav txoj ncauj ke coj kom tau Ntseeg Yim mus. Ces Ntshiab Si thiaj li hais tias, tij laug, cas los txog ntawm no wb hla dhau ob peb tug kwj ha ob peb lub roob no los yeej tsis muaj dej li. Kuv nqhis dej tag zog, wb mus txog nram Hmoob zos nrad, koj nrog kuv wb mus thov dej haus, wb thiaj li tau dej haus ntxuag mov yom. Ntseeg Yim thiaj li hais tias, ua li ntawd los mas. Ces nkawd los ze ze rau ntawm tus dej loj loj tag zog, Ntshiab Si txawm hais tias, tij laug, Hmoob zos nyob nram hav nrad xwb, wb taug dej nqis hav, wb taug txoj kev raws dej nqis hav no rau nrad, ces yuav txog Hmoob zos, wb mus thov me ntsis dej haus tso wb mam li mus ntxiv. Ntseeg Yim thiaj li nrog nws tus muam Ntshiab Si mus rau nram hav. Ntshiab Si txawm hais rau Ntseeg Yim hais tias, ib txwv mas hnov lawv hais tias lawv tus leej txiv sov siab ntawd nws nyiam nyiam tuaj nuv ntses nyob rau ntawm no, yog hais tias mus ncaj no koj mus nrog nws tham ib pliag los tau. Ntseeg Yim hais tias, maj maj kev, koj kav tsij mus thov dej haus xwb. Ua ciav mus txog nram hav no txawm pom tus yawg laus laus tuaj nuv ntses li hais tiag. Ntshiab Si thiaj li hais tias, tij laug, koj kav tsij mus nrog kiag nws tham seb, kuv xav xav paub li na, tiam sis kuv txaj txaj muag, yog ua ciav nws ho yuav kaj siab thiab lawv ho yuav muab nws hu ua yawg sov siab no, es kuv mus thov dej rau wb haus tso. Hmoob zos nyob nram hav nrad xwb. Ntseeg Yim thiaj li hais tias, li ntawd los, yog li ntawd ces mus tsuag los na. Ntshiab Si thiaj li hais tias, aw, ua li ntawd koj yeej meem noog kom tau qhov tseeb na. Ntseeg Yim thiaj li xyu kiag suab thiab hais tias, ua li los mas mus tsuag tsuag los na. Ces Zeej Yim saib saib rau tus yawg laus nuv nuv ntses ib sij nuv, fiav tus khawb ntses nrov fwj nploj no rau puag tom plawv dej. Xuav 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 kauv kuj kauv kuj kauv ib pliag tsuas kiag tau ib tug ntses los mas nws luag ib suab nrov nrov tag zog, tib lub suab laus nkoos. Zeej Yim txawm nam zog mus ze zog rau ntawm tus yawg laus. Tus yawg laus laus ntawd hnov Zeej Yim taug tus choj tuaj, nws txawm sawv tsees thiab luag hib hawb rau Zeej Yim hais tias, Me tub, yog koj mus dab tsi los? Zoo yam li koj tsis yog cov neeg nyob ze ntawm no. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog, kuv lub npe hu ua Zeej Yim no. Kuv thiab kuv tus muam wb mus puag nraum lub nroog Vaj Hmoob rov qab los. Nws nqhis nqhis dej, nws mus thov dej haus xwb. Tus yawg laus, koj puas yog lawv tus leej txiv sov siab? Tus yawg laus ntawd thiaj li luag ob suab nrov hawb thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Tam sim no ces sawv daws cia li muab kuv hu li ko lawm xwb. Kuv lub npe tiag tiag hu ua Nkaj Suav no. Zeej Yim thiaj li hais tias, Au los. Tus yawg laus ntawd txawm hais tias, Koj ces txawm yog txiv huab tais Zeej Yim ntawd los? Ntsia koj ntxim yuav tsis yog ib tug neeg dog dig thiab lub npe hu ua Zeej Yim no, nyaj yuav tsis muaj pes tsawg leej ne yom. Tus yawg laus ntawd hais li ntawd, nws paub hais tias Zeej Yim yog huab tais, tiam sis nws nrog Zeej Yim tham ib yam li ib tug phooj ywg xwb, txawv hlo li lwm lwm tus uas pom dheev Zeej Yim xwb ces yuav tsum tau nyo taub hau hawm. Nws ua rau Zeej Yim kaj siab uas yuav nrog nws tham. Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj kuj paub kuv thiab los? Tus yawg laus ntawd thiaj li hais tias, Cas yuav tsis paub? Hnov hais tias koj yog ib tug txiv huab tais zoo thiab hlub niam txiv laj mej pej xeem kawg nkaus. Qhov ntawd yog lawv lam hais xwb los yog koj hlub lawv tiag na? Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv tsuas yog xav ua txoj kev zoo xwb. Tos thawj hais tias ncaj rau yam uas lawv ntshaw ces lawv thiaj li qhuas li ko xwb. Thaum no Zeej Yim tsis paub yuav nrog tus yawg laus ntawd tham li cas, Zeej Yim txawm hais rau tus yawg laus ntawd hais tias, Yawg laus, koj niaj hnub tuaj nuv ntses li no xwb los? Tus yawg laus ntawd thiaj li hais tias, Yog, kuv tuaj nuv li ntawm no, nuv ib nyuag pliag xwb ces ntses twb puv kuv lub tawb lawm. Thaum ntses puv kuv lub tawb lawm ces kuv mam li rov qab mus tsev. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li es koj tuaj nuv txhua txhua hnub, thaum twg puv koj lub tawb ces koj rov qab mus tsev los? Tus yawg laus ntawd thiaj li hais tias, Yog. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li koj yuav coj cov ntses ntawm ko yuav mus ua dab tsi thiab ua li cas txuas ntxiv? Tus yawg laus thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Kuv yuav coj mus muag thiab nqa nyiaj coj mus yug kuv tsev neeg xwb. Zeej Yim thiaj nug ntxiv tias, Ces tag kis koj rov qab tuaj nuv li qub dua? Tus yawg laus thiaj li hais tias, Yog. Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj tseem seev sij hawm ntau ua luaj, cas koj ho tsis nuv ib hnub kiag? Koj nuv li no ces tsis ntev xwb, koj twb nuv tau ntau. Thaum koj nuv tau ntau lawm ces koj kuj coj mus muag tau nyiaj ntau. Thaum koj muag tau nyiaj ntau, koj kuj tuaj yeem ntiav neeg tuaj pab koj nuv, thiab ntiav neeg tuaj ntaus vas, ces kuj yuav tau ntau tshaj li qhov qub. Kuv ntseeg hais tias yog koj rau siab ntso ua li ntawm no tsis pes tsawg xyoo xwb, ces koj kuj yuav tsis tau tuaj nuv li no lawm. Thaum koj muag tau ntau, tau nyiaj ntau, ces koj kuj ntiav neeg nthuav dav koj txoj kev lag luam kom loj. Thaum no ces koj kuj yuav rais ua ib tug neeg muaj nyiaj. Tus yawg laus thiaj li hais tias, Ua li ntawm ko txhawm rau dab tsi mas? Zeej Yim thiaj li hais tias, Txhawm rau qhov kom txog thaum lub sij hawm ntawd koj muaj nyiaj ntau txaus, koj tsis tas yuav tuaj nuv ntses, koj thiaj li yuav muaj sij hawm nrog koj tsev neeg nyob thiab ua yam uas koj xav ua. Thaum no tus yawg laus thiaj li hais tias, Muaj sij hawm nrog kuv tsev neeg nyob thiab ua yam uas kuv xav ua no los? Yog li kuv ho yuav mus khwv npaum li ko ua dab tsi? Yam uas kuv xav ua ces twb yog lub neej nuv ntses no xwb, thiab txhua txhua hnub thaum kuv rov qab mus txog tsev kuv twb muab sij hawm nrog kuv cov me nyuam thiab kuv poj niam sawv daws nyob lom zem xauv npo. Es yog vim li cas kuv thiaj li yuav tau peem thiab khwv tag npaum li ko, txhawm rau qhov kom kuv rov qab tau los sawv nyob rau qhov chaw qub no xwb? Txog thaum lub sij hawm ko ces kuv yuav muaj sij hawm tuaj nuv ntses tsawg heev. Yog kuv rov qab tuaj nuv ntses txhua txhua hnub li qub, yuav ua rau kuv txoj lag luam ploj mus. Cas peb ua tib neeg nyob ho tsis cia kom yam uas nws yooj yim yooj yim li qub xwb, ho yuav ua kom nyuaj tshaj li qhov qub tuaj? Thaum tus yawg laus hais li no, ua rau Zeej Yim mam li pom ib sab ntawm lub neej txoj kev kaj siab uas tsis tas yuav kwv, tsis tas yuav peem sab npaum li ntawd. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li koj hais lawm, tiam sis lub neej uas niaj hnub tuaj nuv ntses li no, thiab ua ib lub neej nyob dog dig ib yam li ib tug neeg dog dig, ib tug pej xeem dog dig xwb. Es yog li no yog vim li cas lawv thiaj li muab koj hu ua leej txiv sov siab? Qhov twg yog qhov ua rau koj lub neej kaj siab dua ntais, koj sim qhia rau kuv seb. Thaum no tus yawg laus ntawd txawm ntsia ntsia rau nws tus npe nuv ntses, ces nws txawm hais tib lo txias zias tuaj hais tias, Qhov twg yog qhov ua rau kuv lub neej kaj siab no los? Kuv mam li qhia rau koj los tau. Lub sij hawm kuv kaj siab yog lub sij hawm uas kuv txaus siab rau yam uas kuv muaj xwb. Thaum twg yog koj txaus siab, thaum ntawd yog thaum uas koj lub neej yuav kaj siab. Yim tshawb nrhiav ces ces koj yim tshaib nqhis, yim caum ces koj yim sab. Yog li nres so thiab txaus siab rau qhov chaw uas koj zaum thiab koj nyob ntawd. Thaum ntawd yuav yog thaum uas koj kaj siab. Niaj hnub no kuv tuaj ua los kuv tsis tau xav hais tias nws yog hauj lwm. Nws ua rau kuv tsis nkees vim kuv xav hais tias no yog ib txoj kev ua si thiab lom zem rau kuv. Tiam sis yog koj ntsia hais tias nws yog ib txoj hauj lwm, txhua txhua hnub koj yuav dhuav thiab tsis xav nyob ze nws. Yog li txaus siab rau koj txoj hauj lwm thiab kaj siab rau yam uas koj ua. Nws yuav ua rau koj lub neej kaj siab nrig thiab hnov tau hais tias lom zem tas li xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li mas xav txog ntawm nws tus muam thiab Zeej Yim nkawd. Txawm hais tias Zeej Yim tau ua huab tais, tau mus noj qab hnav zoo pw so, los Zeej Yim nws tsis muaj kev kaj siab ib yam li nws tus muam uas tau nrog niam thiab txiv nyob, ua pej xeem nyob ua liaj ua teb, thiab txhua hnub txhua hmo muaj kev kaj siab. Yim Zeej Yim caum Zeej Yim tus npau suav ces Yim ua rau nws sab heev. Qhov ntawd tsis yog tim dab tsi, tiam sis tim yog Zeej Yim xav hais tias nws yog ib txoj hauj lwm loj. Zeej Yim tsis tau hnov hais tias nws yog ib txoj kev kaj siab, tsis tau xav hais tias nws yog ib txoj kev lom zem rau Zeej Yim, vim Zeej Yim nws ua ib qho tiam sis nws lub siab ho nyob ib qho. Thaum no lub Zeej Yim thiaj li mam to taub hais tias lub neej kaj siab yog nyob qhov twg. Thaum no Zeej Yim tus muam thiaj li hais tias, Tij laug, kuv nqa tau dej los lawm os. Zeej Yim tig hlo mus saib rau Zeej Yim tus muam uas nyob tom taw choj, ces Zeej Yim thiaj li hais rau tus yawg laus ntawd hais tias, Yawg laus, kuv tus muam los lawm ces kuv mus lawm. Tus yawg laus ntawd thiaj li luag luag thiab hais puag nram pob tw tuaj rau Zeej Yim hais tias, Thaum twg koj txaus siab rau yam uas koj muaj, thaum ntawd koj yuav ntsib txoj kev kaj siab. Ces Zeej Yim twb mus deb deb lawm los nws thiaj li tig rov qab los ntsia ntsia rau tus yawg laus uas zaum tib pob nws lub ntse yam tsis quav ntsej leej twg. Thaum no Zeej Yim thiaj li qw nrov nrov rau tus yawg laus hais tias, Kuv to taub lawm os. Thiab Zeej Yim thiaj li dhia dhia los rau tim nws tus muam. Zeej Yim txawm hais rau nws tus muam hais tias, Muam ntxawm, kuv twb noog tau qhov tseeb lawm, koj puas xav paub? Ces rau wb taug kev mus kuv mam li qhia rau koj. Thaum no Ntshiab Si saib rau Zeej Yim, nws txawv hlo tus qub. Zeej Yim hais lus luag ntxhi thiab kaj siab nrig, yam nkaus li Zeej Yim mus noj txhaum tshuaj qhov twg los xwb. Ntshiab Si paub kiag lawm hais tias qhov uas Zeej Yim kaj siab nrig li ntawm no, vim yog Zeej Yim tau mus nrog tus yawg laus ntawd tham los lawm ntag. Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais tias, Tij laug, koj mus noog tau qhov tseeb lawm los? Yog li ntawd koj sim tham qhia rau kuv seb, kuv xav kaj siab dhau lawm na. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv twb mus noog los lawm hos, koj puas paub tus yawg laus ntawd hais li cas rau kuv? Ntshiab Si txawm tag ceev ceev hais tias, Qhia los, koj tsis qhia los rau kuv. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Tus yawg laus ntawd hais tias, xav kom kaj siab ces coj ib yam li ib co nyuam yaus, tej tug nyuam yaus uas tsis paub qab hau li, mus txoj kev twg xav ua ntej ces dhia dhia ua ntej, xav lawv qab ces zaum tib pob tom ntug kev, thaum twg nqhis dej ces mus thov tom Hmoob tsev xwb. Thaum no Ntshiab Si thiaj li tig hlo los ntsia ntsia rau Zeej Yim thiab Ntshiab Si thiaj li hais tias, Tij laug, koj hais kuv xwb los? Thaum no Zeej Yim thiaj li luag luag, Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis yog a, kuv hais ib tug nyuam ntxhais, tus nyuam ntxhais ntawd nyuam qhuav loj xwb thiab os. Thaum no Ntshiab Si thiaj li paub hais tias Zeej Yim hais Ntshiab Si, ces Ntshiab Si thiab Zeej Yim nkawd ob me nus muag thiaj li sib caum sib thab taug kev los mus, yam tsis nco qab muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv dab tsi hlo li. Ntshiab Si os thiab Zeej Yim nkawd los los txog puag saum ntam toj, nkawd txawm los zaum so saum ib lub pob zeb. Zeej Yim txawm hais rau Ntshiab Si hais tias, Ntshiab Si, kuv tsis xav kom koj loj ib yam li kuv li thiab. Ntshiab Si thiaj li hais tias, Vim li cas thiaj li hais li ko mas, kuv twb loj ib yam li koj lawm ne. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv hais lub hnub nyoog os, ob xyoo tom ntej no ntxiv xwb, ces koj txoj kev kaj siab ntshe yuav maj mam ploj. Txog lub sij hawm ntawd koj txoj kev thaj tsob yuav muaj ntau tshaj li qhov qub. Qee lub sij hawm nruab hnub los tsis tau so, hmo ntuj los pw tsis tuaj dab ntub. Thaum txoj kev nyuam yaus maj mam ploj mus ces txoj kev kaj siab tshuav tsawg lawm zuj zus. Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Tij laug, koj sim qhia qhov tseeb rau kuv seb koj mus nrog tus yawg laus ntawd tham nws hais li cas rau koj tiag mas. Los hnub kuv thiaj li yuav muaj txoj kev kaj siab ib yam li tus yawg laus ntawd na. Zeej Yim thiaj li hais tias, Nws hais rau kuv hais tias, txoj kev kaj siab yuav tshwm sim lub sij hawm thaum uas koj txaus siab rau yam uas koj muaj, thiab txaus siab rau koj txoj hauj lwm. Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais tias, Au, yog li ko kuv paub lawm los? Yog li ntawd ces txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv nws kuj tshwm sim los ntawm txoj kev hu loj, txoj kev uas tsis paub txaus. Yog li ntawd ces txhais tau hais tias txhua txhua tus neeg uas muaj txiag nplua nuj sawv daws yeej tsis kaj siab li puas yog tij laug? Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis yog li ntawd ko. Txoj kev hu loj thiab tus neeg muaj lub hom phiaj loj, ob qho no yus luag sib thooj tib yam. Tiam sis muaj ib daim ntaub nyiam nyiam thaiv kev nyob tuaj rau nruab nrab, yog tsis ua zoo saib ces xav hais tias ntshe yog tib tug cwj pwm xwb. Tiam sis txoj kev hu loj thiab tus neeg muaj lub hom phiaj loj ntawd tsis yog tib qho. Yog koj hu loj ces yim tshawb nrhiav yim tshaib nqhis, tiam sis yog koj lub hom phiaj loj ces yim koj mus ze, yim ua rau koj kaj siab. Thiab yog koj muaj lub hom phiaj lawm, ces txoj kev uas koj taug mus kom txog lub hom phiaj ntawd txhua txhua kauj ruam yeej tuaj yeem ua rau koj kaj siab tau, vim koj paub hais tias koj yuav mus nres rau qhov twg. Ntshiab Si thiaj li hais tias, tij laug, zaum no kuv to taub lub neej lawm. Txawm yog lwm hnub kuv loj los kuv yuav tsis tso kom kuv txoj kev kaj siab no ploj mus. Zeej Yim thiaj li hais tias, yog, kuv ntseeg hais tias kuv tus me muam Tshaj Lij yeej yuav ua tau li ntawm ko xwb. Mus wb kav tsij mus, tsam ib pliag ces wb mus tsis txog chaw tsaus ntuj lawm. Thaum no Zeej Yim thiab Ntshiab Si nkawd txawm los los ib hnub, tsaus ntuj ntais, tav caij noj hmo tag ntawd Zeej Yim nkawd mam li los txog ntua rau puag saum lub zos cov kwv tij Hmoob Ntsuab uas nyob rau puag saum ntav roob ntav tsua. Thaum Zeej Yim los txog ntua xwb, Zeej Yim los ncig zoj saib kiag rau nws niam thiab nws txiv ib lwm. Zeej Yim txiv thaum no tseem pw tib tug qhov muag qi nti. Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv niam, Ntshiab Si wb mus tau tsib hnub tas no ua kuv txiv pom xeev li. Ces thaum no Zeej Yim niam thiaj li hais tias, me tub, koj txiv twb sawv tau los, twb sawv tau los noj me ntsis kua dis tag. Koj txiv tab taij hais tias kom tsa nws sawv los zaum. Thaum no koj txiv txawm ib nyuag sawv los zaum ib nyuag pliag, ces txawm mob mob ntawm nws kaum siab, nws rov qab pw, ces rov qab tsaug zog lawm xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li nqus hlo ib pas hlob hlob, nws txiv tus mob tsis txawj zoo li. Kaj ntug tag kis Zeej Yim thiaj li sab laj yuav coj Zeej Yim txiv nqis rov qab mus nyob rau hauv vaj loog lub nroog Laj Tsawb. Tiam sis tus kws tshuaj hais tias kom tsis txhob coj txiv huab tais nqis mus. Yog hais tias nyob rau hauv lub nroog Laj Tsawb hauv chaw tiaj tiag, xyov tsam no Zeej Yim txiv tus mob haj yam yuav huam loj npaum li cas lawm. Nyob rau saum no huab cua zoo heev, nyob txog tav no los Zeej Yim txiv thiaj li tsis muaj mob dab tsi. Yog li kom tso twj ywm Zeej Yim txiv nws nyob rau saum no xwb, thiab mam li tso tub rog tuaj saib xyuas thiab tiv thaiv. Thaum no ces Zeej Yim nws paub hais tias nws txiv tsis haum cov huab cua, lossis yog hais tias tam sim no nws txiv muaj mob lawm, yog hais tias nqis mus rau hauv tiaj tiag, haj yam yuav ua rau Zeej Yim txiv tus mob huam tau ceev thiab loj tshaj li qhov qub tuaj xwb. Ces Zeej Yim thiaj li txib tub rog tuaj muab lawv lub zos cov kwv tij Hmoob Ntsuab no tsim kho dua tshiab. Nws txib tag nrho ib txhiab leej tub rog tuaj kho tau peb hnub, muab lawv lub zos cov kwv tij Hmoob Ntsuab no tsim kho tau ib lub nroog, lossis yog ib lub vaj loog uas loj thiab dav zoo nkauj kawg nkaus. Tus ntsa yeej ces siab kawg nkaus, dai npoov tom npoo tsua, twb tsis tas siv ntsa yeej los thaiv, nce taw tsua tuaj xwb los twb nyuaj lawm. Ho cov tsev nyob puag saum tej ntav tsua, raws tej leej tsag tsua, ces Zeej Yim ntiav txib nws cov tub rog tua ntaiv thiab ua ntaiv mus yam zoo kawg nkaus. Thaum no lub zos cov kwv tij Hmoob Ntsuab no rais ua ib lub zos uas nyob tau kaj siab nrig thiab npaum nkaus li tej vaj tse huab tais nyob rau puag saum ntuj ceeb tsheej lawm xwb. Thaum yav sawv ntxov nyob puag saum tus ntsa yeej sawv ntsia tuaj mus, pom thoob plaws tag nrho lub nroog Laj Tsawb. Ces thaum no lub Zeej Yim thiaj li muab tag nrho lub roob tsua ntawm no tsim kho dua tshiab, thiab rhais chaw lub vaj loog ntawm tus txiv huab tais nyob rau lub nroog Laj Tsawb no coj los tso rau puag saum lub zos cov kwv tij Hmoob Ntsuab no. Nyob rau hauv no ntsia tuaj mus, ces pom tej vaj tse ncej tsev ces loj li loj nyob puag saum tej ntav huab. Thaum yav sawv ntxov uas huab pw hav thiab cov huab los ntsauv rau hauv qab taw tsua, pom tej vaj tse no ci ntsa iab thaum tus duab tshav ntuj ntsa tuaj mus rau, ua rau pom cov qaum tsev tshwm zom zaws saum qaum huab xwb mas cuag nkaus li lub nroog ntawm no, lub vaj loog ntawm no nyob rau puag saum qaum ntuj xwb. Txij thaum ntawd los lub nroog Laj Tsawb ntawm no thiaj li raug hloov npe los ua lub nroog Ceeb Tsheej, raws li txiv huab tais Zeej Yim tau muab lub nroog no rhais chaw mus nyob rau puag saum ntav tsua thiab ua tej vaj tse loj thiab zoo nkauj nyob rau saum no. Thaum uas lub nroog no tab tom tsim kho txog nrab xwb, ces Zeej Yim kuj yuav tsum tau sawv kev mus lawm. Zeej Yim tau noog rau Kav Tsawb txog cov hauj lwm uas Zeej Yim tau kom Kav Tsawb mus tshawb fawb ntawd. Ntawd ces yog Zeej Yim tau txhib kom Kav Tsawb mus tshawb nrhiav Mooj Tab yam ntsiag to tsis qhia rau leej twg paub, raws li tej qhov chaw uas Zeej Yim ntseeg tau hais tias Mooj Tab yuav tsum mus nyob xwb. Ntawd ces txawm yog Zeej Yim tau kom Kav Tsawb tau coj cov tub rog tshaj lij mus tshawb nrhiav Mooj Tab, raws li tej qub chaw uas thaum ntawd Mooj Tab tau nrog Leej thiab Leej niam nkawd uas yog ob niam tub hma dawb ntawd nyob rau puag saum ntav tsua sab hnub poob yav qaum teb ntawm lub nroog Laj Tsawb ntawd, uas yog lub zoov dub loj tshaj plaws ntawd. Zeej Yim ntseeg hais tias Mooj Tab yuav tsum rov qab mus nyob tej qub chaw ntawd lawm xwb. Tiam sis raws li Kav Tsawb tau los ceeb toom rau Zeej Yim, Kav Tsawb tau hais rau Zeej Yim hais tias, tub huab tais, tej chaw uas koj tau hais rau peb ntawd nphob tsuj tseg. Zoo yam li txij li thaum ntawd los yeej tsis tau muaj ib tug neeg twg mus tsuj ib tawm txog ntawm qhov chaw ntawd hlo li. Nyuam yaus ntseeg hais tias yog Mooj Tab mus nyob qhov chaw ntawd yeej yuav tsum pom muaj kab muaj lw tib neeg mus txog xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, ua yog li ntawd, tim lub nroog Liaj Lam ne? Kav Tsawb thiaj li hais tias, cov neeg nyob rau tid paub Mooj Tab zoo, tsis muaj ib tug twg pom Mooj Tab rov qab mus txog hlo li. Thiab tsis tas li ntawd, muaj ntau ntau qhov chaw uas kuv ntseeg hais tias ntxiv Mooj Tab nyob xwb, tiam sis yeej tsis pom txog, thiab yeej tsis paub hais tias Mooj Tab mus nyob qhov twg li lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias Mooj Tab yuav tsum tseem nyob ze ntawm lub nroog Laj Tsawb no ib qhov chaw twg xwb uas peb tseem tshawb nrhiav tsis tau tau. Kav Tsawb thiaj li hais tias, yog li tub huab tais, koj yuav tos kom Mooj Tab rov qab los tso koj mam li mus los, los yog yuav ua li cas? Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv yuav tsum tau mus lawm. Kav Tsawb thiaj li hais tias, tub huab tais, zaum no cia rau kuv nrog koj mus, ib yam li yav tag dhau los uas kuv nrog koj. Zeej Yim thiaj li hais tias, zaum no kuv twb tau txiav txim siab tag lawm hais tias kuv yuav mus ib leeg xwb, thiab tsis tas li ntawd, lub nroog ntawm no yog tsis muaj koj nyob, ces txawm kuv mus lawm los kuv lub siab yuav tsis kaj li. Tij laug Vwj Looj Thaij, nws yeej nyob thiab, tiam sis ntawm no tsis yog nws teb nws chaw, tsis yog Vwj Looj Thaij nyob los yuav ib qhov chaw tab kaum rau nws xwb. Thiab tsis tas li ntawd, kuv twb tau npaj siab lawm hais tias kuv yuav muab lub nroog Roob Zeb Qua Poj tso rau tij laug Vwj Looj Thaij ua tus saib xyuas, vim rau qhov hais tias lub nroog Roob Zeb Qua Poj yog yuav muab quas nrog lub nroog Laj Tsawb ntawm no los nws kuj tsis phim lawm thiab. Txawm li cas los ntshe yuav tau tso nws ua nws lub nroog. Yog li ntawd yuav tsum muaj ib tug neeg uas kuv ntseeg siab zog, lub siab thiaj li yuav kaj, tus ntawd yuav tsum yog Vwj Looj Thaij xwb. Kav Tsawb thiaj li hais tias yog lawm, nyuam yaus los yeej pom zoo li ntawd ko thiab. Zeej Yim thiaj li hais tias yog li zaum no kuv thov cia kuv tsev neeg uas yog kuv niam kuv txiv thiab lawv sawv daws tso rau ntawm koj qhov muag nawb. Ho nyob li ntawm thawj hauv rog Vam Muas, nws yog kuv txiv tus thawj hauv rog, nws yeej paub nws lub luag hauj lwm zoo lawm. Txij no mus, yog hais tias kuv tsis tau los, koj yeej meem saib xyuas lub nroog ntawm no tos kuv. Kav Tsawb thiaj li hais tias yuav tsum cog lus rau kuv hais tias koj yuav tsum los kom tau, tub huab tais. Zeej Yim thiaj li hais tias kuv yuav tsum rov qab los xwb. Thaum no lub Zeej Yim nws thiaj li npaj nws tus kheej. Thaum uas lub nroog Ceeb Tsheej ntawm no twb kho tsis tau tiav, tej vaj tse muaj ntau lub uas yog txiv huab tais thiab cov kwv tij Hmoob Ntsuab ntawm no lawv tej vaj tse twb tsim kho tau tag ua ib lub nroog loj nyob rau puag saum ntav tsua. Txhua txhua lub tsev uas nyob rau puag saum tej ntav tsua yeej muaj cov theem ntaiv ntseg ntsos npaum nkaus li nce rau saum ntuj thiab dav fo. Cov ntaiv no kuj yog loj thiab dav kawg nkaus, cov tub rog no thiaj li tsim kho yam nyuaj thiab muaj ntau txheej, muaj ntau tim uas yuav tsum tau tsim kho kom ruaj thiab khov tshaj plaws. Vim rau qhov hais tias cov ntaiv no tsis yog ua rau tib neeg taug xwb, tiam sis ua kom txaus rau nyuj thiab twm, cab nyuj cab nees ris nra mus kom nto lawm puag saum hauv tsua. Ces muaj qee qhov yuav tsum tau tsoo pob zeb thoj qhov tsua, ho muaj qee qhov yuav tsum tau tuam ntoo, thiab yuav tsum yog nrhiav cov ntoo uas ruaj khov tshaj plaws coj los tuam xwb. Ces nyob rau hauv lub nroog Laj Tsawb no, cov ntoo uas ruaj khov tshaj plaws yog cov ntoo hu hais tias ntoo kub twg. Cov ntoo kub twg no lub plawv yuav dub nciab, rho tej riam tooj riam hlau dag dig tws xwb, mas yeej tws tsis tau li ntag. Ces kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus uas lawv yuav tsim kho lub nroog Ceeb Tsheej ntawm no kom nthuav dav thiab loj dav vam meej, tsim nyog yuav los hloov tas lub nroog Laj Tsawb. Ces Zeej Yim thiaj li tos tsis tau kom tsim kho kom txog qhov tiav log, nws thiaj li muab lub luag hauj lwm tsim kho lub nroog ntawm no tso rau thawj tub rog Vam Muas. Ho kev saib xyuas cov tub rog tag nrho thiab cov pej xeem sawv daws thiab lub nroog Laj Tsawb ntawm no tso rau Kav Tsawb. Thaum no lauj, Zeej Yim yuav tawm tuaj mus lawm tiag. Ces Zeej Yim tus muam Ntshiab Si thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Tij laug, vim li cas cas koj ho tsis kam kuv nrog koj mus? Ntug dej kev ncua ntev, hav zoov hav tsuag, hav zoov nuj txeeg loj li loj, dav li dav, koj ib leeg xwb es leej twg yuav ua koj luag mus? Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv me muam, kuv mus lawm, tiam sis tshuav niam thiab tshuav txiv nkawd, koj saib xyuas nkawd kom zoo, koj thiaj yog ob tug uas hlub nkawd tshaj plaws xwb. Ntshiab Si thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces coj thawj tub rog Kav Tsawb nrog koj mus. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv mus lawm, tshuav lub teb lub chaw, tshuav niam txiv laj mej pej xeem sawv daws nyob rau tom qab tim kev txom nyem, yuav tsum yog muaj Kav Tsawb nyob rau lub nroog no kuv thiaj li yuav tso siab tau. Ntshiab Si hais tias, Yog li ntawd ces coj thawj hauv rog Vam Muas nrog koj mus. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tam sim no thawj hauv rog Vam Muas yog ib tug laus paub tab nyob rau lub nroog ntawm no. Nws zoo tam ntua ib tug thawj txiv tsav xwm loj, thiab zoo tam ntua ib tug thawj hauv rog uas nws nthe nqho lawm ces cov pej xeem sawv daws yuav pliab zog. Yuav tsis muaj nws, tshuav Kav Tsawb neb lawm xwb. Tsam lawm muaj yeeb ncuab sawv rov rog tom tej, luag ho yuav saib tsis taus Kav Tsawb, vim Kav Tsawb yog ib tug thawj tub rog uas hnub nyoog mos heev. Yog li no, thawj tub rog Vam Muas nrog rau Kav Tsawb thiab koj, sawv daws zoo yam li peb tug ceg kos, yog plam ib tug twg lawm ces lub lauj kaub yuav qaij yuav nchuav. Yog li nej peb leeg yuav tsum nyob thiab saib xyuas niam thiab txiv nrog rau lub nroog ntawm no kom zoo tshaj plaws. Thaum no Ntshiab Si nws txhawj txhawj xeeb txog nws tus tij laug los ua tsis tau li cas lauj. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Tij laug Vwj Loov Thaij, koj los tib yam nkaus, lub luag hauj lwm uas kuv muab rau koj ntawd ntshe yuav hnyav zog rau koj, tiam sis koj kav tsij yeej meem ceev kom tau lub nroog Roob Zeb Quav Poj cia. Yog hais tias koj ceev tau, laus hnub yog hais tias koj ho tsis xav nyob lawm los koj ho yuav muab rau lwm tus leej twg los koj mam li muab. Ho yog koj ho xav hais tias lub nroog Roob Zeb Quav Poj los kuj xis rau koj thiab, no ces koj saib xyuas nws thiab hlub lub nroog Roob Zeb Quav Poj, tsim kho kom muaj vam thiab loj hlob tuaj. Txoj hauj lwm ntshe yuav hnyav los lub nroog me me xwb, koj txhob xav txoj twg koj lam saib xyuas thiab kav tswj nws nawb. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Me kwv Zeej Yim, ua tsaug uas koj tseem xav pom txog kuv. Kuv twb pab tsis tau koj qhov twg los koj tseem muab lub nroog Roob Zeb Quav Poj rau kuv thiab. Zeej Yim thiaj li hais tias, Vim yog muaj koj ua tij tau qhia ntau tsav ntau yam rau kuv ua kev kawm paub, kuv muaj hnub no los twb vim yog muaj nej sawv daws xwb. Yog li tsis txhob hais li ntawd ko. Thaum no Zeej Yim thiaj li tig hlo mus rau Kub Ci. Zeej Yim txawm hais rau Kub Ci hais tias, Kub Ci, koj zoo tas li kuv ib tug phooj ywg, koj zoo tas li kuv ib tug muam. Yog li koj pab saib xyuas thiab hlub kuv tus muam Ntshiab Si thiab nawb. Txawm hais tias nws loj cev los nws tsis loj siab. Kuv mus, kuv cia siab rau nej sawv daws nyob tom qab, nej sib hlub nawb. Yog kuv mus saib tej zaum ib lub hlis kuv yuav rov qab los txog lawm, ho yog tsis saib, tsis raws li lub siab xav ces ntshe peb lub hlis kuv mam li rov qab los nawb. Kub Ci ua kua muag poob ncua nthav, nws thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, koj tau tsim muaj txiaj ntsig ntau tsav ntau yam rau kuv tsev neeg thiab rau kuv. Hnub no koj yuav mus ntug deb kev ncua ntev tsis muaj leej twg ua koj luag. Koj mus no ces xam qab kev qaum kev, saib hauv ntej los ho saib qub qab thiab. Txawm mus ntsib tus ruam tus ntse, tus muaj tus pluag li cas los ceev faj kom zoo thiab paub ntsej muag, paub cev tsis paub siab. Ces thaum no lauj, Zeej Yim thiaj li tau ncaim ntawm lawv sawv daws no tuaj mus lauj. Zeej Yim tuaj tuaj ib lub zos dhau ib lub zos, ua ciav yim tuaj ces zos yim tsawg lawm zuj zus, yim muaj neeg nyob tsawg lawm zuj zus xwb. Ces Zeej Yim tuaj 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 mus lauj, tuaj mus ntsib tej neeg zoo li cas los yeej tau pom tag li. Thaum no Zeej Yim nws tuaj deb kawg nkaus li lawm. Nws tuaj tau ob hnub thiab ib hmo, rov qab tsaus ntuj kiag lawm lauj, Zeej Yim tuaj txog rau lub zos kawg nkaus lawm ntag. Zeej Yim tuaj txog rau ntawm lub zos no yog ib lub zos muaj li ntawm tsib rau yim ntawd xwb. Cov tsev no ntxim li yeej nyob ntev ntev los lawm tau ntau caum los yog ntau pua xyoo lawm. Vim rau qhov hais tias tej qaum tsev vuas pob zeb ces twb tuaj ntxuab taws, tej lub qaum tsev ces tuaj nyos ntsuab xiab lawm xwb. Tiam sis cov neeg yeej tseem nyob ua noj ua haus rau ub rau no. Ces hmo no Zeej Yim txawm tuaj pw so nyob rau hauv lub zos no. Zeej Yim thiaj li nug hais tias lub zos no hu li cas, lawv thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias me tub, lub zos no, peb lub zos ntawm no ces lawv hu ua lub zos kawg no. Zeej Yim thiaj li hais tias lub zos kawg no los? Ces tus niam tais ntawd thiaj li hais tias yog, cov tib neeg tuaj sab tuaj tshoj tuaj mus ces lawv yeej tsuas tuaj kawg rau ntawm peb ntawm no rov qab lawm xwb, tsis muaj leej twg tuaj dhau qhov no rau nrad li lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias yog li ntawd qhov no rau nrad tshuav ho deb mam li muaj zos. Tus niam tais laus laus ntawd thiaj li hais tias muaj qee leej hais tias hla dhau lub dawm tuam tshaib toj tuag nqhis no rau nrad ces yuav yog ib lub teb lub chaw tshiab zej zog niam txiv laj mej pej xeem sawv daws noj haus ncuav ntws thiab vam meej lug. Muaj qee leej hais tias hla dhau lub dawm toj tuam tshaib dawm tuag nqhis no rau nrad mas yuav yog toj roob zoov nuj txeeg, tsis muaj zej muaj zog, hav zoov nuj txeeg ntsuab xwb xiab. Tiam sis tau ntev ntau xyoo no tsis tau muaj neeg uas mus rau nrad yuav rov qab los tau li. Mus lawm ces mus lawm txiaj ntsiag txiaj ntsiag moo to, mus lawm ploj qab ntais li lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias tiag los? Tus niam tais ntawd thiaj li nug rau Zeej Yim hais tias me tub, koj nug li ko koj yuav mus lawm nrad los? Zeej Yim thiaj li hais tias yog, kuv yuav mus lawm puag nrad sab Sov Tshoj. Ces nkawd thiaj sib nug sib nug, Zeej Yim thiaj li qhia hais tias nws txiv mob mob sawv tsis tau. Zeej Yim hnov hais tias nyob rau puag nrad tsuas ib tsob hauv tshuaj kub muag tsuas no, Zeej Yim yuav mus nrhiav mus de kom tau los rau nws txiv tau haus kom nws txiv rov qab zoo rov qab los no. Ces tag kis ntawd sawv ntxov tus niam tais thiaj li tuav ib tug qaib thiab ntim ib pob mov nti rau Zeej Yim su, hais rau Zeej Yim hais tias me tub, koj mus no ces laum hnub koj rov qab los, koj ho los qhia rau peb sawv daws seb nyob rau sab nrad nws ho zoo li cas nawb. Zeej Yim thiaj li hais tias ua li ntawd los mas, uas yog li lub toj tuam tshaib dawm tuag nqhis no loj thiab dav npaum li cas? Tus niam tais ntawd thiaj li hais tias lub toj tuam tshaib dawm tuag nqhis ko mas tsis paub hais tias loj thiab dav npaum li cas lauj, tiam sis peb nce ntawm cov roob ntawm no uas yog cov roob siab tshaj plaws, ntsia ces ib kawg nkaus ib ncua muaj rau puag nram ub yeej tsis muaj ib tsob ntoo, tsis muaj ib tug kwj ha qhov twg kom ntsuab xwb xiab li, thiab tsawg tsawg hnub thiaj li ntsia pom xwb, dua ntawd lawm ces pos huab auv niab. Nws zoo yam li ib lub pas hawv tiam sis qhua qhawv tsis muaj ib teev dej. Nyob rau ob sab ntug yog cov pob zeb siab txij nkaus hauv caug thiab txij duav, sib tsuam sib tshooj pes daws. Qhov twg khoob ces qhov ntawd tuaj cov pos uas tawv tawv thiab khawb khawb khaub ncaws tas zog ntawd. Nyob rau hauv plawv ces tiaj suab puam av xuab zeb dawb paug ploj ntais rau puag nram ub lawm xwb. Qhov dav thiab tsis dav mas tsis paub hais, kawg hais tias txhua txhua xyoo yuav muaj ib pab noog o dej yuav rhais chaw nram qab teb ko los rau sab pem qaum teb no. Tiam sis cov noog o dej ntawd twb tsis muaj tsab peev xwm yuav ya los hla lub tiaj suab puam ko hlo li. Lawv tseem lug raws lub tiaj suab puam ko mus rau puag tom lub nroog Tiaj Xyoob Dag mam li ya raws ciam teb puag tom lub nroog Tiaj Xyoob Dag los rau lub nroog Toov Seem, ces mam li ya los hla ntawm peb lub zos no rau puag tom ub lawm. Ces thaum no Zeej Yim txawm hais rau tus niam tais ntawd hais tias tsis ua li cas, ces kuv sim mus seb ho yuav dav npaum li cas. Thaum Zeej Yim tab tom yuav luag mus, Zeej Yim thiaj li tig hlo rov qab los thiab hais tias, ua niam tais, yog li ntawd koj puas paub cov noog o dej ntawd lawv ya los mus xaus rau qhov twg lawm? Tus niam tais ntawd thiaj li hais tias cov noog o dej no yuav ya los mus rau puag tom lub roob Tsib Ceg, uas yog lub roob muaj lub qhov dej txhawv ua tus niam dej Tsib Ceg. Lub roob ntawd yog lub toj roob siab, tiam sis lub roob ntawd tsis nyob rau sab Tuam Tshoj no lawm, nws yuav rov qab vij los mus rau puag nram sab Sov Tshoj. Tiam sis lub tiaj suab puam no deb thiab dav kawg nkaus, ua rau cov noog ntawd tsis muaj tsab peev xwm yuav ya los hla lub tiaj suab puam no, ces lawv thiaj li lug puag tom ib sab los mus xwb. Me tub, niam tais xav hais tias noog tuaj ti, noog twb tsis muaj tsab peev xwm yuav ya hla, ua koj mus kev qhuav xwb, tsis txhob mus zoo dua, vim hais tias lub toj no lawv muab hu ua lub dawm tua tshaib toj tuag nqhis xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias tsis ua li cas, nyuaj dua qhov ntawm no kuv twb hla dhau los lawm. Ces thaum no lauj, Zeej Yim thiaj li sawv kev tawm ntawm lawv lub zos kawg ntawd tuaj mus. Ua ciav Zeej Yim tuaj tau ib tag kis laus ces tuaj txog ntua rau lub tiaj hav pos uas ua pob zeb lawm ntag lauj. Lub tiaj hav pos pob zeb no mas twb yeej dav kawg nkaus li peb lub roob mas li mus txog lub tiaj suab puam. Hla lub tiaj suab puam ntawd ces mam li rov qab mus txog dua lub tiaj hav pos dua thiab. Tiam sis Zeej Yim tsis tau ntshai, Zeej Yim rho nws rab ntaj laj ua ntej, ces cov pos ntawd ces tu tu yees npaum nkaus li rho maum txuas laj kav qhov dej xwb. Zeej Yim tuaj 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 dhau plaws lub tiaj hav pos ntawd lauj. Thaum no nws tuaj txog ntua rau lub tiaj suab puam av xuab zeb lawm ntag. Zeej Yim mam li saib kiag no ntuj, qhov lawv hais tias pos huab tsis yog pos huab tiam sis mas ncho paj lug, tshav ces kub li kub, hmoov av ces tso paj lug sib ntswj zos nto plaws ntuj xwb. Zeej Yim saib zoj tshav kub dhau lawm, ces nws thiaj li rub zog daim ntaub ntawm caj dab coj los npog kiag ntawm ntsej muag, nti hmoov av. Thaum no muaj cuab yeej zoo los yuav tsis tau siv, vim rau qhov hais tias lub tiaj no ces du lwb lug lawm xwb. Ib cheeb tsam ze ntawm no du lug tsis muaj ib tug tsiaj dab tsi hlo li. Zeej Yim taug kev mus mus ib hnub tav su dua hnub qaij nrus, cas tsis muaj ib qho chaw zoo zaum noj mov li thiab lauj. Thaum no ntsia rau sab twg los kawg nkaus ncua muag, yeej tsis pom hais tias hnub tuaj yog sab twg hnub poob yog sab twg li lawm. Thaum zoo no ces Zeej Yim yuav tau saib nws tus poj duab lawm xwb. Yog poj duab qaij rau sab twg ces xav hais tias sab ntawd yog sab hnub tuaj, vim hais tias thaum no tav su dua ces hnub qaij nrus dhau plaws rau sab tod lawm. Zeej Yim thiaj li muab pob niag mov ntawd coj los thuav noj, tsis zoo zaum noj ces nws noj mov taug kev xwb lauj. Ntawm nws nraub qaum ces qhov cuab yeej uas loj thiab tshwj xeeb tshaj plaws tam sim no ntawm Zeej Yim uas yuav pab tau nws tus kheej, ces yog pob mov thiab ob lub raj dej loj loj uas nws ev tuaj xwb. Ces Zeej Yim tuaj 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 ib hnub, lub hnub qaij nrus kiag puag tim cov npoo av xuab zeb, Zeej Yim ntsia rau lub hnub mas laim pes txias npaum nkaus li cov nplaim taws uas koj ntsia hla cov nplaim taws es lub ntuj pom sab tod mas laim ntim ntoos npaum nkaus li saum nplaim dej xwb. Qhov tshav kub thiab tsis kub mas tsis paub hais lauj. Zeej Yim sab dhau lawm nws tib dawm ib yav niag dab tsi nws ntog nrov poog. Zeej Yim mam li sawv tsees los muab saib zoo zoo no, ua ciav ntawd yog ib lub khaum loos pob txha neeg xwb. Twb kheev muaj neeg tuaj hla txog qhov chaw ntawm no lawm tiam sis ntshe yog tuaj poob zoo, vim rau qhov hais tias tiaj suab puam li no ces tsis paub hais tias hnub tuaj hnub twg, hnub poob sab twg li lawm. Ntsia qhov twg los tiaj ntwb ntees xwb ces yeej tuaj yeem ua rau yus poob zoo tau thiab. Zeej Yim mam li xam tom tej pem tej no ntuj, cas nws tsis nco qab saib tshwm dawb vog yog tej yav tes taw pob txha, tsiaj los muaj neeg los muaj li lauj. Qhov ntawm no ntshe yog lub plawv lawm ntag, neeg thiaj li tuaj poob zoo coob npaum li no tuag no, thiab thiaj li tuaj hla tsis dhau. Ces Zeej Yim tuaj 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 tsaus ntuj ntais. Thaum no Zeej Yim xav hais tias tsaus ntuj lawm ces tsis pom kev lawm pw so. Ntsia saum ntuj tsuas yog pom cov hnub qub dawb vog xwb, lub hli los tsis tawm thiab. Twb tsis pom kev deb li ob dag lawm. Tab sis thaum no Zeej Yim xav zoj hais tias nws raj dej ob lub diam tiam sis ib lub twb tag ho ib lub tshuav txog ib nta lawm xwb. Yog nws pw tos tag kis kaj ntug thiab, ntshe dej yuav tsis txaus nws hla dhau lub tiaj no. Nws ces ntshe yuav kawg yog ib pawg pob txha ntawm cov pob txha dawb vog no xwb thiab. Ces Zeej Yim thiaj li xav zoj hais tias yog hais tias nws mus hmo ntuj tshav yuav tsis kub, tej zaum yuav tsis sab kev luaj twg. Thiab ib qho ntxiv, thaum lub sij hawm uas Zeej Yim tseem kawm nyob rau hauv lub tsev kawm tes taw tub ntsuj li ntsam, Zeej Yim twb tau kawm txog kev ntsuas hnub qub uas paub hais tias lub hnub qub twg nyob rau sab hnub tuaj, lub hnub qub twg nyob rau sab hnub poob. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li muab tes coj los tsom tsom rau cov hnub qub. Zeej Yim thiaj li mam paub hais tias lub hnub qub niam nkauj Kab Yeeb ces nyob rov rau sab hnub poob yav qab teb. Nws ua tsib lub hnub qub sib txuas zaws, ho cov hnub qub uas yog niam nkauj Huab Nqa Dej nyob ncaj ncaj rau sab hnub tuaj. Yog li ntawd Zeej Yim yuav mus rau sab qab teb, ces Zeej Yim yuav tsum tau mus npuab npuab rau ntawm pawg hnub qub uas yog pawg hnub qub niam nkauj Kab Yeeb. Thaum no lauj, Zeej Yim thiaj li ntsuas tau li no. Ces nyob rau pem hauv ntej los yeej tsis muaj dab tsi, tsuas yog tiaj suab puam do dub du xwb. Txawm yog nws tsis pom kev los yeej yuav tsis tsuj thiab tsis dawm dab tsi hlo li ntag. Ces Zeej Yim thiaj li mus raws cov hnub qub uas nws ntsia pom ntawd xwb lauj. Zeej Yim tuaj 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 ib hmos, Ib tag hmo dua, ces nws tuaj txog, hnov nrov ri reg pem hauv ntej, Zeej Yim twb tuaj txog ntua ntawm cov hav pos dua lawm thiab lauj. Cov hav pos uas muaj pob zeb lawm thiab ntag. Thaum no Zeej Yim thiaj li paub hais tias nws tuaj txog cov hav pos lawm lauj. Ces cia nws mus kom dhau cov hav pos no kiag thiab ntag seb yuav txog qhov twg ntag. Zeej Yim thiaj li thau ntaj los lam tau lam laj rau pem hauv ntej. Ua ciav Zeej Yim laj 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 mus ua ciav nrov tshuaj, hnov tib lub suab ntsaj qaws ntsaj mos nyoos lug thiab ntsaj tau tib lub suab laus ntxhawv nyooj lawm pem hauv ntej tuaj mus ntag. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog leej twg os? Thov txim lauj, tsaus ntuj dhau lawm kuv tsis pom. Ua ciav thaum Zeej Yim hais kiag li no, cas ntsiag to, tiam sis thooj txhij tam sim ntawd ces tsw zam ntxiag lawm xwb ntag. Tsw zam tsw lwj ntxiag lawm xwb. Zeej Yim xav zoj hais tias yog tus xwm zeej dab tsi ne ua ciav yuav tsw lwj ua luaj li. Tas ntawd ces Zeej Yim txawm xuas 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 rau pem hauv ntej seb puas muaj neeg, tsis yog nws maub dub tsuav tuaj xwb es ntshe ncaj neeg lawm los yuav ua cas lauj. Ua ciav tsaus ntuj tsaus teb nti, Zeej Yim xuas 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 tau tib daim khaub hlab nplaum ntxias xwb, ces nws mam xuas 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 no, ua ciav tau tib lub taub hau pob txha lwj kam thiv xwb lauj. Zeej Yim paub kiag hais tias yog pob txha neeg lawm ntag, tej zaum tus neeg no nyuam qhuav tuag xwb. Ua rau Zeej Yim poob siab nthav tam sim tsaus ntuj tsaus teb nti thiab ua ciav puas tab no tseem hnov lub suab ntsaj qaws xwb. Cas chim no xuas tau no twb lwj kam thiv thaum twg los lawm. Zeej Yim thiaj li sawv tsees thiab thaub qab kiag ib ruam. Thaum no Zeej Yim lawv kuj ua siab tawv qhawv thiab ntag, tsis tau ntsib dua tej yam dab tsi zoo li no hlo li. Ua ciav tam sim ntawd txawm hnov quaj ntsuj ntshij ntsuj ntshij tom ib sab tuaj ntag. Zeej Yim thiaj li nthe nqho hais tias, Leej twg? Puas muaj neeg? Koj yog neeg los yog dab? Ua ciav lub suab quaj ntsuj ntshij ntawd ntsiag to lawm thiab, tsuas hnov tsw nyoos ntxiag tsw lwj ntxiag lawm xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog koj tsis teb ces tsis txhob los tav tav kuv kev na. Kuv muaj kuv kab kuv yuav mus ncaj, kuv muaj kuv kev kuv yuav mus lawm deb. Yog leej twg los tav kuv kev tsaus ntuj tsaus teb nti, kuv muab txiav tua ob ya peb vog los kav liam nawb. Thaum no ces Zeej Yim thiaj li xav zoj tom ntej thiab rov qab luaj kev tuaj mus ntag, nrov rij rij rhuaj rhuaj tuaj mus lauj. Zeej Yim yeej hnov lub suab maub cov hav pos nrov zig zig zuag zuag lawv nws qab deb tsawv deb tsawv li ob lub qua tsev nram qub qab, tiam sis Zeej Yim tsis quav ntsej, vim Zeej Yim xav hais tias ntawd tsis yog yeeb ncuab, yuav ua tsis tau li cas rau Zeej Yim. Ces nws pheej tab maj mam luaj kev nrov rij rij rhuaj rhuaj tuaj mus. Ua ciav tuaj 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 tuaj, Zeej Yim mam saib rau pem hauv ntej no, ua ciav pom dub lug dub lug zoo nkaus nti cov hnub qub uas Zeej Yim rho tes tso tso ntawd tuaj mus tag lawm. Zeej Yim thiaj li paub kiag hais tias ntawd yog hav zoov lawm ntag lauj. Ces thaum no cov hav pos los tseem sib zog, Zeej Yim thiaj li maj nroos tuaj mus ua ciav nws hlauv kiag qhov ceg teb nrov rhawv tshua kiag ntawm Zeej Yim sab ceg nqa hlo, ib yav cav qwv cia li nrov thoob rau ntawm Zeej Yim xub qwb tam sim ntawd ua rau Zeej Yim rab ntaj plam plhuav nrov rheeb rau av no, ho Zeej Yim cia li tsaus muag kiag tam sim ntawd li lawm lauj. Ua ciav tos Zeej Yim nws hnov los no, ntuj twb kaj kaj, ho twb hnov leej twg hu hu Zeej Yim, Leej yawm dab, koj puas ua li cas? Npuaj npuaj rau Zeej Yim sab plhu, Zeej Yim mam li rua tau qhov muag los no. Zeej Yim mam saib ua ciav tus ntawd ces txawm yog Mooj Tab xwb. Zeej Yim thiaj li hais kiag tib lo hais tias, Mooj Tab, yog koj los sav? Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam, ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog kuv tham ntu uas yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.